א גוט מארגען, זונטאג פרשת נשא, ראש חודש סיוון, אונטער א וואך פאר מתן תורה, וואס אונז celebrate מיר שוין, אונז פרייען מיר זיך שוין פאר 3300 און וויפיל? 37 יאר? רעכנטס עס אויס און לאזטס מיר וויסן. די וואך איז פרשת נשא א' ווי מען זאגט, ווייל בעצם די וואך שבת גייט מען celebrate ן קבלת התורה, מען וועט זיך פרייען, מענטשן ווערן triggered מיט די ווארט celebrate ן, ס'איז plain א איבערטייטש פון פייערן, מען וועט פייערן דעם יום טוב, מען וועט זיך פייערן, מען וועט זיך פרייען מיטן הייליגן יום טוב שבועות, און נעקסטע וואך גייט זיין פרשת נשא. בית, וואס טייטשט די סדרה נשא דא אין חוץ לארץ, און אין ארץ ישראל העט מען שוין האלטן פאראויס, א בחינה פון חק לר' יואל, מען וועט שוין האלטן, מען וועט שוין זען די future, מען וועט שוין זען בהעלותך. ווי אזוי מען וועט דאס טון פונקטליך ווייס איך נאכנישט, אבער אזויפיל ווייס איך אז מען גייט בעז ה האבן צוויי הערליכע וואכן פון תורה מיט סחורה, כ'האב באקומען אזויפיל feedback פון דעם דאנערשדיגע שיעור פאריגע וואך, נאך מוצאי שבת האב איך עס באקומען. קענסט נישט גלייבן וואס גייט פאר, מענטשן זענען געווארן, זיי האבן געזאגט ס'האט געפעלט א טראפ איך זאל משוגע ווערן. כ'האב געכאפט דיין joke. So in any case, מענטשן האבן עס געהערט אין גאנץ אמעריקע און אין יוראפ אויפן וועג, מענטשן זענען אויף נסיעות יעצט, מקומות הקדושים מיטן רעבן, אדער מיטן רעבנס ברידער, אלע צדיקים, און מ'האט מורא'דיג שטארק הנאה געהאט. אבער אזוי ווי צום שוין א מנהג די לעצטע וואך, און ס'איז געווארן שטארק אויפגעכאפט ביים ציבור, ביים היימישן ציבור, אז מ'האט הנאה אז די סחורה ווערט אריינגעווישט אינדערמיטן, אנשטאטס יעצט זיין פאר צען מינוט אויף איין topic, ווען מ'וועט גלייך אריינגיין אין די תורה. אויך האט עס שטארק געווארן אויפגעכאפט די sponsor כמנין חק, מענטשן call ן אריין די גאנצן צייט, זיי ווילן sponsor ן א לעילוי נשמת, א רפואה שלימה, א זכות, וועט מען טאקע מאכן דעם הייליגן חק היינט, וועט מען צוטיילן, מען וועט ווייזן יעדן לימוד אלע לעילוי נשמת'ן, אבער די היינטיגע שיעור לכבוד ראש חודש סיוון איז גע sponsor ט ביי Skinny Coated ניסלעך. אמאליגע צייטן איז געווען ראזשינקעס מיט מאנדלען אונזער נאש, נאכדעם איז געווארן junk און מער און מער, עס איז געגאנגען עד עד כדי כך ביז טשוטשו, ווילאנג עס איז געווארן ממש טשוטשו גייט אפילו די, מסתמא האט עס די government גע'אסר'ט otherwise וואלט עס נישט געווען גע'אסר'ט נאך כ'ווייס נישט פארוואס עס איז שוין נישט דא מער, אבער יעצט קומט שוין צוריק געזונטע נאשעריי, און דער coated nuts, Skinny Coated, איז פשוט'ע ניסלעך וואס מען האט זיי אנגעטוהן מיט צניעות, מען האט זיי אריינגעגאסן מיט מיט טשאקאלאד, גוטע געזונטע chocolate, dark chocolate, cashews, וכו' וכו', איז א גאנצע line געווארן, ס'איז באשאפן דורך נשים צדקניות, וואס אין זכות פון זיי ווערן אויסגעלייזט, so, אויב מ'וויל געבן נאשערייען קען מען עס געבן אויף דעם אופן, און שוין. גיימער אריין גלייך אינעם חומש. די music וואס עטס הערטס דא איז אלטע ניגונים. אוי רא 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 די רא רא רא. דאס זינגט עס ר' שלמה'לע זינגט עס דא נאך פשוט איך האב עס זייער ליב דאס ווי זיי זינגט עס so במילא האב איך עס אנגעהויבן יעצט לכבוד ראש חודש אה גוט מארגען גוט מארגען. Now we know, אה. הערסטו? אפילו די ארבעטארערס ווייסן פון ווי איך קום. איך ווייס נישט ווי טאקע, מען וועט באלד געוואר ווערן. פון די חק שיעור, ער הערט אויס די חק שיעור. אה יא, זעסטו? ווען מען like ט share ט subscribe איז די algorithm שיקט עס ארום פארן גאנצן עולם. מענטשן וואס האבן קיינמאל נישט געלערנט קיין תורה, פלוצלינג זעען זיי דאס און זיי גייען, וואס גייט דא פאר? איך האב א friend פון קובא וואס ער איז ארויסגעראטעוועט געווארן, ער איז אנגעקומען אין בראזיל, און ער, איך האב זיין נאמען גע save ט, so ער זעט מיין סטאטוסן, און ער זאגט, ער איז נישט קיין איד, ער הערט צו מיין שיעור, ער קען נישט קיין ווארט, ער זאגט, אבער איך זע ביסט יעדן טאג ביסטו טוסט עפעס, עפעס טוסטו גוט, איך זע הונדערטער מענטשן יעדן טאג גלייך צופרי ווילן זען וואס דו האסט צו זאגן, וואס זאגסטו דארטן? האב איך אים מסביר געווען, ס'איז אכט לימודים אין לשון הקודש, אלטע לשון קודש און אראמיש און ער גייט אה wow דו קענסט אזויפיל שפראכן, זאג איך ניין ניין דאס איז דאס איז ancient wisdom, ער געווען משוגע וואס וואס. וואו איך בין אזוי lucky אז איך קען דיך אפילו. Anyways. יעצט כאפ ווי lucky אונז זעמער בעצם אז אונז האבן אזא connection צו דעם. אזוי ווי איך איין טאג פארציילן עפעס א מעשה וועגן דעם, okay, איך וויל נישט מאריך זיין, ווייל ס'ווערט שוין באלד 10 מינוט, און מ'האט זיך אפגעשמועסט אז די 10 מינוט איז נישט קיין 10 מינוט, האלבע פינף, ולא סמחצה, חצי קדיש קען מען שוין זאגן. Okay. זאגט די הייליגע תורה, וידבר השם אל משה לאמר, דער אייבערשטער גערעדט צו משה אזוי צו זאגן, אמר השם אל משה לאמר, נשא, נשא איז די היינט די לענגסטע סדרה? די לענגסטע סדרה חברה. ענץ גרייט פאר דעם? אין פסוקים אוודאי. מען קען צוטיילן די די אפשר מאכן די 2 וואכן און צוטיילן די סדר. נעקסטע וואך וועט מען לערנען די צווייטע, די השלמת הפרשה וועט מען צוטיילן יעדן טאג. אפשר דאס מאכן אזוי. לאמיר זען, אויב איינער האט עפעס א גוטע idea וואס מען קען טון די 2 וואכן. איך וועל ענק זאגן איין זאך, אז ביז שבועות וועט יעדן טאג זיין אינטערעסאנטע שיעור פון לגבי ענין פון שבועות, מיט השם בלי נדר. נשא את ראש בני גרשון, אזוי ווי געהייסן זאל ציילן די קינדער פון לוי פון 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 קהת, האט ער אויך געהייסן מ'זאל ציילן די קעפ פון די קינדער פון גרשון. גרשון קען מען אויך טייטשן, איך האב עס אמאל געהערט פון מיין טאטע, בני גרשון. ס'איז דא אמאליגע צייטן אין מיינע קינדערישע יארן בין איך געווען די איינציגסטע יונגעלע אין מיין חדר וואס איז געקומען פון גע'גט'ע עלטערן. ס'איז געווען אזא שרעקעדיגע זאך ווען דער רבי האט געזאגט, מארגן זאל יעדער ברענגען א צעטל פונעם טאטן, און איך אדער מארגן זאל יעדער איינער ברענגען א צעטל, אדער נעכטן call ט מיך אן א טאטע, און איך, okay ס'איז נישט איך, אז א יונגל פון די קלאס, יא איך, ס'טאטע, okay נישט איך, האט גע. So איך האב געהאט איין רבי פלעגט זאגן מען זאל ברענגען א צעטל פון די עלטערן, אהא, so איך האב אזוי הנאה געהאט פון דעם, ווייל ער האט מיך, איך האב געפילט inclusive, ביז דעמאלטס האב איך אייביג געפילט, ברענג א צעטל פון די טאטע, אבער ס'איז געווען א מורא'דיגע קאמפלעקס פון א קינד פון גע'גט'ע עלטערן אמאל. היינט, אין a way, ליידער, איז שוין אזוי פאפולער דאס, ס'איז דא א כיתה פון 25 קינדער איז דא קיין עין הרע. ס'איז א, ס'איז א געווארן אזוי ווי היינט ווען מ'זאגט אז ס'איז שוין אזוי פאפולער געווארן היינט אז מענטשן זענען גע'גט, אז א קינד זאגט, מאמע מיינע עלטערן זענען נאך חתונה געהאט. יא, די ערשטע מאל, איך ווייס נישט, מיין טאטע האט גע try ט אלעס, ס'איז באשערט. אבער איך זאג עס נאר בדרך צחות. אבער וואס איך מיין צו זאגן איז, אז קינדער וואס קומען פון גע'גט'ע עלטערן, דארפן זיך נישט גארנישט שעמען, ס'איז נישט דיין שולד, גארנישט. דו ביסט א מענטש וואס פארקערט, א מענטש וואס גייט דורך אביסל שוועריקייטן, וואקסט ארויס נאך אסאך שטערקער, אויב ער איז focused און ער איז שטארק גענוג און ער געבט נישט אויף, איז די שטערקסטע זאך. און דאס זאגט דער אייבערשטער פאר משה רבינו, נשא את ראש בני גרשון, הייב זיי אויף, הייב ווייז זיי, גם הם לבית אבותם משפחותם, עטס נישט אוועקגעקוקט, עטס נישט אוועקגעטריבן, ענקערע עלטערן זענען נישט, עטס זענטס אויך אזוי, עטס זענטס אזוי שטארק, עטס גם הם לבית אבותם משפחותם, אסאך מאל דא חלילה וחס, מען נעמט אוועק די עלטערן פון די קינדער, מען נעמט אוועק די טאטע אדער די מאמע, פארוואס? גם הם לבית אבותם, זיי deserve ן א טאטע, זיי deserve ן א מאמע, לאז זיי, לאז זיי, ווייל דו האסט א ego issue, ווייל דו האסט דיינע אייגענע פראבלעמען וואס דו האסט געהאט מיט איינעם מיטן צווייטן, וועגן דעם איז דא א תורה וואס זאגט אז מען קען זיך גט'ן, מען זאל זיך גט'ן, פיין און וואויל, אבער דיינע קינדער דארפן ליידן פון דעם? זיי זאלן יעצט אויפהערן צו האבן א natural זאך וואס הייסט טאטע אדער א מאמע? No! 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 גם הם לבית אבותם למשפחותם. מיט דעם האט מען געענדיגט די היינטיגע שיעור, און פון אז איך ענדיג ווען דא וואלט איך געווען שוין צופרידן, באט איך גיי גיין ווייטער. מען גייט קודם רעדן פון אראמיש אויך. קבל, זעסטו? נשא מיינט אויפהייבן, קבל אויך, זיי מקבל יעס חשבון, אז זיך אויך אננעמען אין חשבון אריין וואס גייט פאר, אז מען טשעפעט אזעלכע קינדער, לעבעדיגע יתומים, פארוואס? ווייל זיין טאטע לעבט נאך וועגן דעם וועגן דעם דארף ער יעצט, איז ער נישט קיין, כ'מיין מ'דארף, מ'דארף, מ'דארף קענען אננעמען אזעלכע קינדער, מחזק זיין אויף א שטארקן אופן, און זאל וויסן ס'איז נישט דיין שולד, ס'איז נישט דיין שולד. קבל ית חשבון בני גרשון אף אינון לבית אבוהתהון לזרעיתהון. יא, okay, שוין. מבן שלושים שנה ומעלה, פון 30 יאר און העכער, עד בן חמישים שנה, ביז 50 יאר, תפקוד אויס מוז דערציילן, כל הבא לצבא צבא, אלע וואס, איך האב נאכנישט געדאווענט היינט, וועגן דעם לערן איך אזוי מיטן טלית און תפילין, איך האב אנגעטאן טלית און צו גיין דאווענען, און האב איך געזען אז ס'ווערט שוין שפעט, מען דארף קודם לערנען דעם חק. So, איך בעט ענק איבער, און מיר גיימער לערנען דעם חק, און מיר גיימער גיין דאווענען, עס קומט א הלל, אשר לא הלל אבותינו מעולם. אונז זעמער גרייט פאר די הלל? א future הלל, אוודאי. קיינער האט נאכנישט אזא לאנגע דאווענען געהאט. okay. תפקוד עושים כל הבא לצבאו צבא, לעבוד עבודה באוהל מועד. מבר תלתין שנין לילה, עד בר חמסין שנין, תמנה יתהון, דאס איז א ציילן. כל דאתא לחיילא חילא, ווער עס קומט צו די חיילים, און ווער עס קען גיין אין מיליטער, למיפלח פלחנא, צו טון עבודה, במשכן זימנא אין די אוהל מועד. קודם כל זעסטו דא אז צבא און חיילים רעדט מען דא פון די עבודת השם, פון עבודת הבית המקדש, אז מען גייט לערנען בית מדרש, מען גייט לערנען ישיבה, די אמת'ע ארמעי פון כלל ישראל איז ווי ליובאוויטשער רבי פלעגט רופן די צבאות השם, ווער איז די צבא? ווער איז די אמת'ע מיליטער? די מיליטער, אוודאי איינער וואס היט אפ אז אז מענטשן זאלן נישט זיך באפאלן, למשל די שומרים אדער די שמירה, דארף מען געבן protection, מען דארף זיי געבן קרעדיט פאר דעם, אוודאי א security guard איז א שטארקע זאך, אבער ווער איז עכט באשיצט איז תורה מגנא ומצלה, וואס לערנען תורה איז די אמת'ע צבאות השם, די מיליטער, די חיילים, די חיילי צבא, דאס איז לשם, דעם אייבערשטן, צבאות השם, דער ליובאוויטשער רבי איז געווען זייער שטארק אין די צבאות השם, קינדערלעך וואס לערנען תורה זענען די מיליטער פונעם אייבערשטן. דא זעהן מיר קלאר, באוהל מועד, מען רעדט דאך פון דאס. wow, איז דער עולם געווען, ווי שרעקעדיג יעצט געווען איז, thin lines. okay, ווייטער. זאגט דער פסוק ווייטער. יואלי הער אויף. דו ווייסט אז איך, okay. זאת, עזות. זאת עבודת משפחות הגרשוני, לעבוד ולמשא. דאס איז די ארבעט פון די משפחות פון גרשון, לעבוד צו ארבעטן און למשא און צו טראגן. יא יא, ס'איז אסאך מאל pressure די גאנצע זאך, אבער ס'איז עבודה, לעבוד ולמשא, דיין פלחן זרעית גרשון, למפלח ולמיטה, ונשאו את יריעות המשכן, זיי זאלן טראגן די יריעות פון די משכן, ס'הייסט די אונטערשטע יריעות, ואת אוהל מועד, און די אוהל מועד איז די יריעות איז אין די צווייטע דעק, מכסהו, זיין דעק, וואס מיינט די אוהל אילים מאדמים, דאס איז די דריטע דעק, און מכסה התחש, די דעק פון די תחש אשר עליו, וואס אויף אים איז מלמעלה פון אויבן, דאס איז די פערדע דעק, ואת מסך פתח אוהל מועד, און די פירהאנג פון די אפענונג פון אוהל מועד, ויטלון. ואת יריעות משכנא, ואת משכן זימנא, חופאי, וחופאה דססגונא, ססגונא האבן מיר שוין גערעדט וועגן, ס'שס בגוונאו, דעלוהי מלעילא, וית פרסה דתרא, די תרא איז די טויער, אייביג געדענקן די תרא איז די שער, ת ש, ש און ת איז זיך מתחלף, ש ת, יא, אזוי ווי שלושה תלתא, און תרא, ש, שער, תרא, שער, און תר איז טויער, די טיר. די תרא משכן זימנא די טיר פון די אוהל מועד. וית כלאי החצר, דאס איז די פירהאנגען פון די הויף, ואת מסך פתח, די אומהענגונג אזוי ווי, ואת מסך און די פארהאנג פתח פון די עפענונג פון שער החצר, אשר על המשכן וואס איז נעבן דעם משכן, ועל המזבח, סביב פונעם מזבח ארום ארום, ואת מסריהם זייער שטריק, ואת כל כלי עבודתם אלע כלים פון זייער ארבעט, ואת כל אשר יעשה, אלעס וואס וועט ווערן איבערגעגעבן ווערן זאגט רשי, להם פאר זיי ועבדו זאלן זיי ארבעטן, דאס הייסט ווען מען דארף ווען מען דארף פארן זאלן זיי צונעמען די משכן און עס צודעקן, און ווען מתריעין זאלן זיי אויפשטעלן די משכן. וית סרא דאדרתא, וית פרסא דמעלנא, דתרא אדרתא, דעל משכנא ועל מטבחא סחור סחור ארום ארום, וית אתוניהון, וית כל מאני פלחניהון, אלע כלים פון זייער עבודה, וית כל דיתמסר להון, אלעס איז איבערגעגעבן געווארן פאר זיי, ויפלחון, זיי זאלן טון די עבודה דארט, ארבעטן דארט. נו ווי גיימיר יעצט אריין אין שופטים רבותי, שופטים איז די צווייטע פון די נביאים, פון נביא, ס'טייטש ס'דא יהושע, נאכדעם קומט שופטים. ס'טייטש די אידן האבן געהאט די מנהיג ישראל משה רבינו, וואס איז געווען רעיא מהימנא, וואס איז געווען אונזער מנהיג ישראל. ווען משה רבינו איז אוועק פון די אידן, און אוועק פון די וועלט, ס'טייטש עס האט זיך געענדיגט ביי די 120, איז יהושע איבערגענומען יהושע בן נון. יהושע בן נון איז געווען מנהיג פאר כלל ישראל, און ווען יהושע איז אוועקגעקומען, אוועקגעגאנגען, האבן אידן נישט געהאט קיין מנהיג. ווען אידן האבן נישט געהאט קיין מנהיג זענען זיי געפאלן געפערליך. זיי האבן נישט געהאט קיין הנהגה. זיי האבן אנגעהויבן צו פאלן געפערליך, און זענען אריינגעפאלן אין, אין רחמנא לצלן, ס'איז געווען א פראבלעם. האט מען געשטעלט שופטים, און פון די שופטים, זיי האבן די שופטים זענען געווען judges, און זיי האבן גע'משפט סיי וואס מ'האט געדארפט טון, ס'איז געווען די נייע מין הנהגה פון שופטים. פון די שופטים, די שטערקסטע שופט, די most famous שופט, די most bold שופט וואס אונז ווייסט מיר איז, איז געווען שמשון הגיבור. דער שמשון הגיבור איז געקומען פון שבט דן, און שמשון הגיבור איז געווען ס'איז געווען 400 יאר, גאנץ שופטים איז א span פון 400 יאר, וואס ספר שופטים רעדט פון, און דער מכתב מאליהו זאגט אז שמשון הגיבור איז representative בעצם וואס אונזער היינטיגע דור מאכט מיט. פון איין זייט פרובירט מען זייער שטארק צו טון די עבודת השם, פון די אנדערע זייט איז דא אזויפיל נסיונות. שמשון הגיבור האט געלעבט אזוי. פון איין זייט איז ער געווען ממש אן עובד השם, ער איז געווען דער מנהיג ישראל, פון די אנדערע זייט האט ער געהאט אזויפיל, מען זעט וויפיל ער האט געהאט, זיינע אויגן זענען געפלויגן אהין און אהער, און ער האט געליטן פון דעם וואס ער האט געדארפט א פלשתיני, ער האט געפלעגט האבן א פלשתישע פרויען דא און דארטן, און זיין לעבן האט זיך געענדיגט טאקע מיט דעם, מיט זיין פרוי דלילה, דלילה, פון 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 וואס האט אים אוועקגעלייגט, אוועקגענומען די האר און די גאנצע זאך, וויי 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 דלילה. וואס? אוודאי, דאס ער געהאט ער געהאט פארשטייט זיך ער געהאט א שיטה מיט דעם אז ער גייט מיט דעם בייקומען ווייל די פלישתים האבן זייער אסאך געלייגט צרות פאר די אידן, האט ער באשלאסן איך גיי מיך infiltrate ן אין די שונאים'ס territory, איך וועל נעמען ווייב א ווייב פון דארטן, און אויף אזוי ווייט, און די גמרא פארציילט אונז אין מסכת סוטה טאקע, אז אלע פלישתים האבן בעצם גע'חלש'ט צו זיין א חלק פון דעם, און געוואלט נאר האבן זיין DNA, אזוי ווי די גמרא פארציילט דארט אין detail, אבער אונז גייען מיר יעצט אריין קודם דאס לעבן און שאפן פון שמשון הגיבור, how did it happen? וויאזוי האט זיך עס אנגעהויבן? ס'האט זיך אנגעהויבן מיט דעם אז שמשון הגיבור'ס עלטערן זענען געווען א פשוט'ע couple, זיי האבן נישט געהאט קיין קינדער, אזוי ווייט די פרוי האט נישט געקענט האבן קיין קינדער, נישט געווען קיין, ס'איז געווען א אמת'ע הכרה, ממש נישט געווען. און וואס איז געשען? א מופת, זיי האבן געהאט א קאצקע, מ'וועט שוין זען די גאנצע story. לאמיר אריינגיין אינעווייניג. זאגט דער הייליגער נביא, שופטים י ג, פסוק ב', ויהי איש אחד מצרעה, ס'איז געווען א מענטש אין שטאט פון צרעה, ממשפחת הדני, א דנישער, ער איז געווען א דני, ס'איז דא געווען ראובני'ס, ס'איז געווען שמעונים, ס'איז געווען לויים, ס'איז געווען אידן, אידן, אונז זעמיר אידן, ס'איז געווען יששכרונים און זבולונים, און אזוי איז געווען אויך דנים, און ער איז געווען א דני. ושמו מנוח, ער איז זיין נאמען געווען מנוח, ואשתו, און זיין פרוי, עקרה, זי איז געווען אן עקרה ולא ילדה, זי האט נישט געקענט האבן קיין קינדער. והוה גברא חד מצרעה, ס'איז געווען א מענטש פון צרעה, מזרעת דן, ער איז געשטאמט פון שבט דן, ושמו מנוח, איז זיין נאמען געווען מנוח, ואיתתיה עקרה, זיין ווייב איז געווען אן עקרה, לית לה ולד, נישט געהאט קיין קינדער, נישט געקענט האבן קינדער. וירא מלאך השם אל האשה, דאס נאר אין שופטים זעט מען דאס by the way, אז א מלאך השם באווייזט זיך, די נביא איז געקומען דארט דורך מלאכים, א מלאך איז געקומען, דער מלאך קומט אן דארטן און אנטפלעקט זיך צו דער פרוי, ויאמר אליה, און דער מלאך זאגט פאר איר, הנה נא את עקרה, דו, דו ווייסט אז דו ביסט אן עקרה, דו ביסט יעצט אן עקרה, ס'איז אמת, ולא ילדת, און דו קענסט נישט האבן קיין קינדער, אבער guess what, כ'גיי דיך אנזאגן א בשורה יעצט, והרית, דו גייסט יא טראגעדיג ווערן, אדער איין פשט איז דו ביסט שוין טראגעדיג, וילדת בן, און דו גייסט האבן א קינד. beyond all beliefs, זאג איך דיך יעצט, מיט דעם ווייזט אונז קודם כל דער אייבערשטער איז א כל יכול. אפילו א מענטש גייט דורך געפערליכע צרות און ער מיינט אז ער נישט מעגליך ער קען, ער קען נישט דאס, ס'איז נישט מעגליך, איך קען נישט דאס. דער אייבערשטער קומט מודיע זיין, דו קענסט יא, דער אייבערשטער וויל. אויף אידיש איז דא א שפריכווארט, אז גאט וויל שיסט א בעזעם. קען מען נוצן א בעזעם און נוצן אלס א gun און גיין פשו פו און שיסן. so דער אייבערשטער וויל. וויאזוי? אזוי ווי די מעשה. וועלכע מעשה? איינער האט ארויס מיט א בעזעם און געשאסן? איך האב געזען אז ס'קומט א ס'קומט א זאך קעגן אים, א לייב א דאס, געשאסן איז יענער געשטארבן די גוי דאס, בקיצור ער איז אוועקגעגאנגען פרייליך, נישט מיר, אפשר איז איינער מענטש אין back מיט א gun און געשאסן אבער ער ווייסט. ער האט נישט געוואוסט. שוין, די אייבערשטער וויל קען ער אלעס באווייזן. ואתחזי מלאכא דהשם לאתתא, און די פרוי, די מלאך השם האט זיך באוויזן פאר דער פרוי, ואמר לה, און געזאגט פאר איר, הכאן את עקרה, ולית לך ולד, דו ביסט טאקע אן עקרה, דו האסט נישט קיין קינד, ותעדין, ותלדין בר, אבער דו גייסט יא טראגעדיג ווערן און דו גייסט האבן א קינד. ועתה אבער יעצט בעט איך דיך איין זאך, הישמרי היט דיך נא, please, היט דיך אפ, ואל תשתי יין, טרינק נישט קיין יונגע וויין, ושכר, די אלטע וויין, ואל תאכלי, און עס נישט כל טמא, עס נישט זאכן וואס איז אסור פאר א נזיר, וכעין איסתמרי כעין, ולא תשתין חמר חדת ועתיק, נייע אדער אלטע וויין. ולא תאכלין כל מסואב איז נישט עסן א זאך וואס קען זיין אסור פאר א נזיר. כי הנך הרה. ווייל דו ביסט טראגעדיג, דו גייסט זיין טראגעדיג, וילדת בן וועסט האבן א קינד, און מורה לא יעלה על ראשו, און אויף דעם קינד זאלסטו נישט קיין תער, קיין קיין גאל-מעסער איבערפירן אויף זיין קאפ, כי נזיר אלקים יהיה הנער מן הבטן, ווייל דער נזר וועט זיין, דער נזיר וועט זיין א נזיר אלקים, פון פון אלס קינד, פון נאך פון ווען געבוירן. וועגן דעם אזא ס'דא אזא נזיר שמשון הייסט עס, נזיר שמשון מיינט איינער וואס נעמט אפ פאר אייביג נישט זיך אפצושערן. והוא יחיל, און ער וועט, ס'איז דא צוויי פשטים וואס יחיל איז דא איז, איינס איז ער וועט אנהייבן, און איינס איז וועט צעשטערן, נישט צעשטערט ווערן, והוא יחיל, און ער וועט, וויאזוי טייטש ער איז דא? און ער וועט אנהייבן להושיע את ישראל צו העלפן אידישע קינדער מיד פלשתים, פון די האנט פון פלשתים, אזוי ווי מען האט אייביג געהערט די מעשה אז אליהו הנביא האט זיך אנטפלעקט און געזאגט, האסט האבן א קינד וואס וועט באלייכטן די וועלט פון איין עק ביזן צווייטן, דא זעסטו ממש די מלאך קומט אים זאגן, די ערשטע מאל וואס עס שטייט אזוי, שטייט דאך אין תנך, אזוי מיין איך, וואס מען זאגט אז די דיין קינד וועט זיין דער וואס וועט זיין די מענטש וואס וועט ראטעווען כלל ישראל פון די האנט פון די פלישתים, הרי הוא את מעדיה ותלדין בר, ביסט טראגעדיג און וועסט האבן א קינד, און מספר לא יעבור על רישי, און א שערער זאלסטו נישט איבערפירן אויף זיין קאפ, הרי נזיר את השם, א נזיר השם די יהא רביה, זאל דאס קינד זיין מבטנה פון נאך פון א פון ווען געבוירן פון געבוירן פון די בויך, והוא ישרה, ער וועט אנהייבן למפרק פרוק ית ענך, מ'האט שוין געזינגען דאס? נעכטן. למפרק ית ישראל מידא דפלשתאי, ער וועט ארויסראטעווען די אידישע קינדער פון די האנט פון די פלשתים. ותבא האשה, די פרוי האט זיך אזוי דערשראקן, זי איז געקומען גלייך צו איר מאן, קודם כל זעט מען communication, זי האט נישט באהאלטן, זי האט נישט געזאגט oops, אז עפעס גייט פאר, anything, איינער approach ט דיך מיט anything, communication, פארצייל גלייך, זאג פאר דיין מאן, זאג פאר דיין ווייב, יענער און יענער האט מיך approached און געזאגט אזוי און אזוי, וואס טו איך דא? ותבא האשה ותאמר לאישה, זאגט פאר איר מאן, לאמר אזוי צו זאגן, איש האלקים, א געטליכער מאן, בא אלי, געקומען צו מיר, ומראהו, און זיין אויסקוק, כמראה מלאך אלקים, האט אויסגעקוקט ווי א מלאך אלקים, נורא מאוד, ס'איז געווען שרעקליך, גאר שרעקליך, יוי, און פון די גרויס שרעק, ולא שאלתיהו, מי זה הוא, איך האב נישט געפרעגט ווער עס איז, I didn't ask him for ID, ואת שמו לא הגד לי, און ער האט נישט volunteer ט מיך צו געבן זיין נאמען. ותת אתתא, און די פרוי איז געקומען ואמרת לבעלה למימר, און זאגט פאר איר מאן אזוי צו זאגן, נביא דהשם, א נביא פונעם אייבערשטן אתא לבתי איז געקומען צו מיך, וחזויה און זיין אויסקוק כחזי מלאכא דהשם האט אויסגעקוקט ווי א מלאך אלקים, חסין לחדא, שרעקליך, ולא שאלתיה מדין, איך האב נישט געפרעגט פון וואו, פון וואס, ווער דאס איז, ואת שמיה, און זיין נאמען לא חבר האט ער נישט געזאגט פאר מיך. ויאמר לי, און ער האט מיך געזאגט, הנך הרה, דו גייסט זיין טראגעדיג, וילדת בן וועסט האבן א קינד, און האט מיך אויך געבעטן, ועתה און יעצט אל תשתי יין ושכר, זאלסט נישט טרינקען קיין וויין, אלטע וויין אדער נייע וויין, ואל תאכלי כל טמא, זאלסט נישט עסן זאכן וואס קענען טמא ווערן, כי נזיר אלקים יהיה הנער מן הבטן, ווייל דאס קינד וועט זיין א נזיר אלקים פון ווען געבורטס עד יום מותו ביזן די טאג וואס ער וועט שטארבן. ואמר לי הא את מעדיא ותלדין בר, איך האב איין לוסט צו שתין חמר חדד ועתיק, ולא תאכלין כל מסואב, הרי נזירה להשם יהא רביה, מן בטנה עד יום מותה, פון ווען געבורטס until death shall they part, ביז דעמאלטס וועט ער זיין א נזיר. און דער מאן אזוי ווי האט עס געהערט, זאגט ער, ניין ניין ניין, איך מוז זען ווער, וואס איז געשען ווייטער? קום צוריק מארגן געוואר ווערן. זאגט די הייליגע כתובים, מ'גייט לערנען כתובים, דאס איז זיין לרפואה שלימה פונעם צדיק הדור דוב בן שושנה. דאס איז געווען אין טבריה, בין איך אמאל געווען א שמחה, איך האב געהאט א שמחה, מ'האט מיך גערופן פאר א שבת שבע ברכות אין טבריה, אין א האטעל, און איך האב קודם גע'ישוב'ט יא גיין נישט גיין, but איך האב געהערט פון מיין cousin ר' חיים ירושלים וואס איך גיי רעדן וועגן דעם ביי זיין יארצייט מערטשעם אין סיוון שפעטער, וואס איז אויך אליינס געווען א גרויסער צדיק און ער איז געווען א גרויסער חסיד פון דער רב דוב קוק, און ער האט מיך אייביג פארציילט מורא'דיגע זאכן פון דער רב דוב קוק, און איך האב אייביג געוואלט טרעפן דעם איד רב דוב קוק, און אזוי ווי איך האב געהערט איך האב א שבת אין טבריה, האב איך געקלערט מורא'דיג, איך האב דאך די שמחה, פרייטאג צו נאכטס דארף איך דארטן אויפברענגען רעדן, שבת צופרי דארף איך דאווענען פארן עמוד און רעדן אפאר ווערטער, אבער שבת נאכמיטאג וועל איך גיין פרובירן זיך געוואר צו ווערן וואו דער רב דוב קוק וואוינט. און איך האף אים צו טרעפן, איך וויל אים כאטשיג זען. און כ'האב פארגעסן פאר שבת צו פרעגן ווי, וואס, ווי, ווען. שוין, שבת נאכן סעודה גיי איך ארויס פון האטעל כאפן א שפאציר, האב איך געקלערט כ'וועל פרעגן א איד, אויב ס'איז ווייניגער ווי 45 מינוט וועל איך אהין walk ן, כאטשיג די האטעל איז געווען אינדרויסן פון געגנט, נישט לעבן די כנרת, מער אזוי ווי ארויף אויבן אויפן בארג אויבן, און איך ווייס נישט ווי ווייט, וואס, ווי, ווען. כ'וועל זען אויב ס'איז נישט צו ווייט וועל איך גיין. אזוי ווי איך גיי ארויס, שבת נאכמיטאג, איין קאם ווייל נישטא קיין איד, יעדער איינער איז אין איש תחת גפנו, איש תחת עינו, יעדער איינער זיצט זיך אין זיין הויז, און מען רוהט זיך אפ אויף שבת, און איך גיי טרעף א איד, גייט וויסן מיך צו זאגן ווי רב דוב וואוינט. זעה איך א בית מדרש אקעגן איבער די האטעל, טראכט איך צו מיך, לאמיך אריינגיין אין בית מדרש אריין, קודם כל לאמיך זען די בית מדרש, סתם אזוי, איך האב ליב צו אריינצוגיין אין בתי מדרשים און זען די בית אלוקים, און נאכדעם אפשר קען מען טרעפן א איד, אמאל טרעפן א בית מדרש א איד, וואס דער איד קען מיך אפשר זאגן עפעס. קום איך אריין אין בית מדרש, די בית מדרש איז ליידיג. איך קוק מיך ארום אזוי, איך גיי צום ארון קודש, זעה איך אז לעבן ארון קודש איז דא א עמוד, און אויפן עמוד איז דא א איד דארטן. דער איד זיצט נישט, ער שטייט נישט, ער איז אויף זיין פיס, איבערגעבויגן, מיט זיין קאפ איבערגעבויגן אויף א טיש, אזוי, אנגעטון פול מיט ציצית. איך קוק אים אן, איך ווייס נישט וואס גייט פאר דא, דאס איז א מענטש, א מלאך, א צורה אז נישט מענטשליך, ממש מען קען זען אז דאס איז פון א אנדערע וועלט, איך קוק אים אן און איך געב א קוק נענטער, און ער הייבט זיך, שאקלט זיך אזוי, ער הייבט זיך אויף, און ער קוקט אריין ווייטער נאך א ווארט און ער בייגט זיך אראפ און הייבט זיך אויף, נישט מער נישט ווייניגער, ר' דוב קוק אליינס. ער איז דער ערשטער מענטש וואס איך טרעף דארטן. איך זעה און איך זוך, ווער גייט מיך דארט? בום! ער איז עס! פארשטייט זיך איך האב מיך נישט אוועקגערירט פון דארטן, איך בין געווען דארט פאר א האלבע שעה, איך האב געוואלט קענען רעדן מיט אים, but ער האט זיך נישט, ער האט מיך אפילו נישט באמערקט, איך בין געווען אויף זיין וועלט אליינס, און שוין, נאכדעם בין איך מיך ארויסגעגאנגען פון דארטן. זייט דעמאלטס האב איך שוין געטראפן אפאר מאל אין אנדערע אומשטענדן, אבער דאס איז געווען מיין ערשטע encounter. so יעצט דארף ער האבן א רפואה שלימה, ער איז געווארן hospitalized יעצט, זאל האבן א רפואה שלימה ר' דוב בן שושנה. זאגט די הייליגע משלי המלך, דער משלי שלמה המלך קומט אריין, וואס איז? שלמה המלך קומט דא מיט א גאר א נייע נוסח דא אין משלי, משלי, ער גייט יעצט דערציילן די מוסר, שמע בני מוסר אביך, ער גייט פארציילן די מוסר, ואל תטוש תורת אמך, זיין מאמע האט פלעגט אים מוסר געבן. פארוואס? וואס איז געווען? די סעקונדע טאג וואס מען האט רשי זאגט פארציילט דא, יענע טאג וואס מען האט מחנך געווען די בית המקדש, די חנוכת בית המקדש, איז אויך געווען א חתונה, שלמה המלך האט חתונה געהאט, מיט וועם? זייער א רעבישע שידוך, בת פרעה. די invitation איז געשטאנען, די רבי'שע invitation שטייט נישט אבי הבן אבי הכלה, שטייט די גאנצע זאך בן מחותני בלא בלא בלא, און נאכדעם שטייט אונטן די יחוס פון אלע הונדערט טויזענטער זיידעס, שלמה המלך האט געהאט א מורא'דיגע invitation, בת פרעה, און נאכדעם איז געשטאנען א גאנצע, so, און ס'איז געווען דארטן די שענסטע music וואס מ'קען זיך פארשטעלן, ווייל דאס שטייט דאך דארטן ביי די לוויים איז געווען אזא production ביי די בית חנוכת בית המקדש, ס'ווערט דערמאנט אז ס'איז געקומען אלע דיפלאמאטן פון די גאנצע וועלט זענען געקומען מיטהאלטן דעם חנוכת בית המקדש, און די music production איז געווען עפעס וואס קען מען זיך נישט פארשטעלן, די אלע היינטיגע productions איז גארנישט, און די production קען זיך פארשטעלן מ'האט געפרעקטיסט פאר דעם פאר יארן אנצוקומען ס'זאל זיין די שענסטע מוזיק וואס מ'קען זיך נאר פארשטעלן. און וואס האט געדארפט בעצם האט געדארפט דעמאלטס, וואס האט געדארפט געשען די פייער אראפקומען, אדער די טיר האבן זיך געדארפט עפענען, עפעס איז געווען דעמאלטס דארטן, און מען געווארט און מען געווארט און מען געווארט, און ס'איז די trick איז נישט געלונגען, ס'איז בום, ס'איז א flop, ס'געשענט נישט, כ'דענק שוין נישט וואס איז געווען, צו די פייער אראפקומען, צו די טירן האבן זיך עפענט, ס'האט זיך נישט גערירט, און אלע מלאכים און אלע חברה זענען געקומען אויף די חנוכת בית המקדש האבן געווארט, וואס גייט דא געשען, וואס גייט דא פאר? און שלמה בעט זיך, בעבור זכות פון אברהם אבינו, זכות פון יצחק, זכות פון יעקב, און זכות פון דעם, זכות פון דעם, אלעס געבעטן, nothing, nada. און דעמאלטס איז נאך געווען controversial דוד המלך, ווייל מענטשן זענען נאך אלץ געווען קעגן דוד. ס'איז געווען מענטשן געווען קעגן דוד דעמאלטס, אפילו דוד האט שוין נישט געלעבט. איז שלמה המלך האט זיך אנגערופן, אוי בעבור דוד דוד. עבדיך אל תשב פני משיחך אוי בעבור דוד דוד עבדיך אל תשב פני משיחך אזוי ווי מ'האט דאס געהערט, ס'איז געשען די unbelievable התגלות וואס איז פארגעקומען דעמאלטס דארטן, צו די פייער איז אראפגעקומען צו די תורה האט זיך געעפנט, די פייער איז אראפגעקומען דעמאלטס, און אלע ארום האבן געהערט wow! ס'האט זיך געטון דעמאלטס א production, און די music האט געשפילט, און ס'איז געווען א גאנצע נאכט פול מיט music, און ס'איז אזוי געווען אז ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט, ס'איז געווען א קומזיץ א גאנצע נאכט, שלמה המלך איז געווען אויף א גאנצע נאכט, און צופרי שטייט זיך. מ'האט געווארט פאר. זיך געעפנט האט מען געזאגט די זכור חסדי דוד עבדיך. אה. אזוי ווי מ'האט געזאגט בעבור דוד עבדיך האט זיך די טירן געעפנט. און ער איז געווען אויף א גאנצע נאכט, ער האט געשלאפן א גאנצע נאכט זאגט רשי וניעור כל הלילה, וישן למחרת אינדערפרי איז ער אויפגעשטאנען עד ארבע שעות, פיר שעה נאך די עלות, 10 אזייגער, און מ'האט געווארט, פארוואס? ווייל מ'האט געדארפט ברענגען די תמיד של שחר. און די מאמע איז אריין געקומען, שלמה! קום אהער! און מוסר געזאגט. און דא גייט מען זען וואס איז די מוסר געווען. דברי למואל! דאס איז דברי שלמה המלך וואס ער זאגט למואל, למואל, הקדוש ברוך הוא, מלך מסה אשר יסרת עמו. דאס איז די שטראף רייד וואס זיין מאמע האט אים געזאגט. האבן מיר געווארט אויף די שליסלעך צופרי, און ער האט געהאט די שליסלעך אונטער זיין קאפ, עס איז געווען די most safest פלאץ, אונטערן קעניג'ס קאפ איז געווען די שליסלעך, מען האט אים נישט געקענט אויפוועקן דעם מלך, און מען געליגן, מען געדארפט ווארטן ווילאנג ער זאל אויפשטיין, מען האט נישט געקענט מקריב זיין די קרבן תמיד. איז זיין מאמע געקומען מוסר'ן אויף די ווערטער וואס שטייט יעצט ווייטער, וואס איז געווען די מוסר? מה ברי, וואס איז מיט דיר מיין זון, און מה בר בטני, וואס איז ארויסגעקומען פון מיך, וואס האסטו אזוי געטון, און מה בר נדרי, וואס האסטו געטון די זון פון מיינע נדרים? אלע מיינע נדרים איז געווען איך זאל האבן א זון א גדול בתורה, איך האב אלעמאל געמאכט א נדר צום אייבערשטן, איך גיי טון דאס און דאס, אז איך זאל האבן א קינד צו זיין א גדול בתורה. קוקן וואס רשי זאגט, כל נשי אביך היו נודרות שהיה לבן הגון למלכות, אלע ווייבער פון דיין טאטע האבן געבעטן אלעמאל ביי די תפילות, זאל זיין א קינד וואס זאל זיין ראוי למלך, ראוי למלכות, ואני, איך בין געווען אנדערש, נדרתי, מיינע נדרים איז געווען, שיהא לי בן מלובן בתורה, און דאס טוסטו? שעמסט זיך נישט? מוסר געזאגט. און שלמה איז אזוי proud געווען פון די מוסר אז ער האט עס אריינגעשריבן אין משלי דא. אל תתן לאנשים חילך, זאלסט נישט אוועקגעבן דיין כח פאר פרויען, ודרכיך למחות מלכים, און דיין וועגן זאלן נישט זיין אפצומעקן די סדר וואס פאסט פאר קעניגן, אל למלכים למועל, ס'איז נישט פאסיג פאר קעניגן וואס זענען צום אייבערשטן אז זיי זאלן אזוי טון, למועל, ער האט זיך פארן אייבערשטן, עס פאסט נישט אזוי מלכים, אל למלכים שתו יין, מ'זאל טרינקען וויין, און לרוזנים, און פאר פירשטן, איי שייכער, נישט פאסיג צו טרינקען אלטע וויין, דו מוזט זיין focused און דו מוזט זיין sane און sober, ווייל טאמער וועסטו טרינקען פן ישתה, ער וועט זיך אנטרינקען צו שטארק, וישכח מחוקק, עס פארגעסן די געזעצן וואס זענען געשריבן אין די תורה, וישנה דין כל בני עוני, און עס מאכן א משפט, עס וועט ווערן אזוי פארוואלקנט, עס וועט זיין אנדערש די משפט, און די ארעמעלייט וועלן ליידן פון דעם. ווייל זיי זאלן ווערן באגאזלט דורכן פאלש משפט'ן. תנו שכר לאובד, דער פאר א אובד, איינער וואס איז שוין א פארלוירענער, פאר א רשע וואס גייט פארלוירן גיין, געב אים דעם דעם אלטן וויין. ויין למרי נפש, איינער וואס איז דערביטערט, ער וויל זיך משמח זיין, געב אים דעם וויין. דו ביסט דאך א מלך! אין די מדרש דערציילט מען אז די רוצחים פלעגט מען געבן פאר די death sentence פלעגט מען געבן וויין. די לעצטע טאג טרינק דיך אן אז זיי זאלן נישט פילן די pain פון שטארבן האט מען זיי אנגעטרינקען און געזאגט okay גיב מיך די electric chair יעצט אז עס זאל נישט זיין האט מען רחמנות געהאט אפילו אויף די רוצחים אויף די last minute אזוי שטייט אין מדרש so דאס האט מיינט צו זאגן די יין לאז די יין פאר די מרי נפש נישט פאר פאר די אובד נישט פאר פאר א קעניג. מילא אביסל כוונה אבער זיך אנשיכור'ן? אה. שוין. יעצט גיימער אריין אין משניות. די משניות היינט איז געווידמעט לעילוי נשמת ר' חיים זאנוויל בן ר' משה, די זכר נשמת די צדיק ר' חיים זאנוויל. זאגט די משנה אזוי. עד, ס'איז מסכת, okay, יעצט גייען מיר לערנען מסכת שביעית, אבער מ'רעדט נישט וועגן שביעית, די יום טוב שביעית כאטשיג, ס' mention ט יא שביעית אינעווייניג, ווייל ס'איז די ענין דיומא, ס'איז וועגן שמיטה, און ס'איז דא 10 משנה'ס דא, און די גאנצע זאך איז, מ'רעדט דא, און אזוי ווי פאריגע משנה אויך, פאריגע מסכת, דאס אז מ'טאר דאך נישט ארבעטן פאר שמיטה, ווען, ביז ווען, וואס, certain זאכן וואס מ'מעג ביז דעמאלט, ביז זעקסטע, certain וואס מ'מעג ביז זעקסטע סוכות, שביעית ביז סוכות, און צו אריינגיין, צו מ'זאל גיין שנעל. עד אימתי חוששין, משנה א', שביעית פרק ב', משנה א'. עד אימתי חוששין בשדה הלבן. The White House. דאס איז נישט די White House, the White Fields. שדה הלבן מיינט צו זאגן תבואה, א תבואה פעלד, ווייל ס'תבואה איז ווייס, ס'איז ווייס, עס ווארפט נישט קיין שאטן, so די זון שיינט אויף דעם. עד אימתי ביז ווען חוששין בשדה הלבן, ערב שביעית, דאס הייסט ערב שמיטה, עד שתכלה הלחה וואס ווערט פארשווינדן די פייכטקייט פון די ערד, און ווען איז דאס? כל זמן שבני אדם חוששין, אזוי לאנג ווי מענטשן אקערן, ליטע במקשאות ובמדלאות. דאס איז די קישואים און דלועים, דאס איז אדער ס'דא זאגן cucumbers אדער pumpkins מיט watermelons, כ'ווייס די די כ'מיין ס'איז pickles און ס'איז pumpkins. אמר רבי שמעון, נישט pickles, cucumbers. אמר רבי שמעון, האט רבי שמעון געזאגט, עס קומט אויס ונתת תורת כל אחד ואחד, זיי געבן פאר יעדן איינעם א עקסטערע תורה, וועם ביז דעמאלט, וועם בידו, אלא, נאר ער האלט אן אנדערע זאך, ער האלט א set timing, בשדה הלבן עד הפסח, ביז פסח צייט, בשדה האילן עד עצרת ביז שביעית, האט מען שוין יעצט געלערנט וועגן שביעית, זאגט די משנה ווייטער, ווייל וואס איז געווען, דער רבי גמליאל, דער זון פון רבי יהודה הנשיא, האט איינגעפירט אז כל זמן דער בית המקדש איז חרוב, מעג מען אקערן אלע מיני פעלדער די זעקסטע יאר ביז ראש השנה. מזבלין, משנה בית, מזבלין איז באמיסטיגן און מעדרין, מען גראבט דארט ווי, מען גראבט עס אזוי ווי אקערן, נאר אקערן איז פאר מען פארזייט און אידער איז נאכדעם, ס'איז בעסער צו מאכן, במקשאות ובמדלאות, ביי די, וואס מ'האט פריער געזאגט, די איגערקעס און די pumpkin פעלדער, עד ראש השנה, וכן בבית השלחין, א באוואסערונג פעלד, מעג מען פארמיסטן און גראבן ביז ראש השנה, מייבלין, האט מען שוין גערעדט, יבל איז א ווארצל, מען טוט אויסווארצלען, וואס גייט ארויס פון די מים, מפרקים, מען רייסט אויס די איבריגע בלעטער, מעבקים, מען באשטויבט עס, מעשנים, מען smoke ט עס, כדי צו הרג'נען אלע insects, עד ראש השנה. רבי שמעון אומר, אף נוטל הוא את העלה, מען מעג אויך אראפנעמען די בלאט מן האשכול פונעם געהענגל בשביעית און שמיטה יארן. משנה ג', מסקלין מען מעג שטיינערן, ווען מען אויסרייניגט די פעלד פון מיט שטיינער, מען שטיינערט אויס, מען רייניגט אויס די פעלד פון שטיינער עד ראש השנה, מכרסמין, מען שניידט אויס די פארדארטע צווייגן פון א בוים, מזרדין, מען האקט אויס די פייכטע צווייגן, מפסלין, מען רייניגט אויס די אפפאל, די נישט גוטע טיילן פון די ביימער, מפסלין פון לשון פסולת, עד ראש השנה. רבי יהושע אומר, כזרידה, אזוי ווי די אויסהאקן די פייכטע ביימער, און כפסילה און אויסרייניגן די אפפאל פון די ביימער, של חמישית פון די פיפטע יאר, אז זיי וואקסן אין די פיפטע יאר מעג מען זיי דאך אויסרייניגן און שניידן אין די זעקסטע יאר, כך של שישית, אזוי אויך מעג מען טון אין די זעקסטע יאר. רבי שמעון אומר כל זמן שאני רשאי, אזוי לאנג ווי איך מעג זיך פארנעמען בעבודת האילן, רשאי אני בפסילו, מעג איך אויך די צייט אויסרייניגן די ביימער ביז שביעית. האט מען שוין נאכאמאל שביעית. משנה ד', מזמין, וואס מען באשמירט את הנטיעות די פלאנצונגען, מיט א special אזא cream, וואס געבט ארויס א שלעכטע גערוך, אז די ווערעמלעך זאלן נישט צוקומען די bugs, ס'איז אזא bug spray, אזוי ווי, אדער וכורכין אותן מען בינדט זיי ארום, מען וויל צו באשיצן פון די שטארקע ווינטן אין די זומער פון היץ, וקוטמין אותן מען האקט צו אפ די חלק פון די צווייגן, ס'זאל וואקסן בעסער, ועושין הבתים, מען מאכט פאר זיי אזעלכע הייזערלעך, ומשקין אותן, מען באגיסט זיי עד ראש השנה. רבי אלעזר בר צדוק אומר, אף משקה את הנוף, מען מעג אויך באגיסן דעם די קרוין פון די בוים, די בלעטער און צווייגן ביים בוים בשביעית און שמיטה, אבל לא את העיקר אבער נישט די stem. משנה, היי, סכין את הפגים, מען שמירט די אומרייפע פרוכט, אזוי ווי שטייט אין שיירים, התאנה חנטה פגיה, די פגים, פייגן בוים, האט גערופט, האט גערייפט איר אומרייפע פייגן, די משנה רופט פגים אלע אומגערייפטע פרוכט און נישט נאר פייגן, א כדי זאל, מען שמירט עס כדי עס זאל שנעלער ווערן געצייטיגט, און מנקבין אותה, מען לעכערט אזוי די רעגן זאל אריינגיין שנעלער דארטן געצייטיגט צו ווערן, עד ראש השנה. פגי ערב שביעית, אומרייפע פרוכט פון ערב שמיטה, שנכנסה לשביעית וועלכע גייט אריין אין די זיבעטע יאר, ושל שביעית און די זיבעטע וואס גייט אריין שיוצא למוצאי שביעית, וועלכע גייט ארויס אין מוצאי שביעית, לא סכין שמירט מען נישט ולא מנקבין אותה מען לעכערט זיי נישט. נישט אין די זעקסטע נישט אין די קומענדיגע ערשטע. רבי יהודה אומר מקום שנהגו לסוך אין א געגנט ווי ס'איז די וועג וואס מ'שמירט עס אינו סוכין, מפני שהיא עבודה וואס הייסט ארבעט פאר שמיטה וועגן. מקום שנהגו שלא לסוך א געגנט וואס פירט זיך נישט שמירן, דאס הייסט נישט יעדער איז איינגעפירט אז יעדער שמירט, סוכין מעג מען יא שמירן. רבי שמעון מתיר באילן מפני שהיא רשוה. ווייל ער ערלויבט זיך פארנעמען בעבודת האילן. משנה ו', אין נוטעין מ'טאר נישט פלאנצן נייע ביימער ואין מבריחין מ'טאר נישט איינבייגן. וואס איז מבריחין? מ'בייגט אריין א צווייג פון וואש אין די ערד און מ'באגיסט עס מיט די ערד און ס'קומט ארויס א נייע נאר מ'שניידט עס איבער. ואין מרכיבין מ'טאר נישט מרכיב זיין פון איין בוים אין א אנדערע בוים ערב שביעית, ערב שמיטה פחות משלושה יום, ווייניג ווי דרייסיג טעג לפני ראש השנה פאר ראש השנה ואם נטע אויב האט יא געפלאנצט, או הבריח או הרכיב, יעקר דארף עס אויסרייסן. רבי יהודה אומר כל הרכבה שאינה קולטת, לשלושה ימים, שוב אינה קולטת וועט שוין נישט מער נישט איינגעווארצלט ווערן, רבי יוסי ברבי שמעון אומר, לשתי שבתות. משנה ז', האורז רייז והדוחן איז אזא מין אורזא מיין איך, והפרוגן איז ער זאגט מאן אבער אין קוקסט אריין אין די ברטנורא זאגט ער קורין בערברי קוסקוס, כ'מיין דאס איז קוסקוס, און איבערלאז פאפערי. והשמשון איז sesame ס, שהשרישו וואס מ'האט איינגעזייט בעפאר שמיטה, און זיי האבן איינגעווארצלט לפני ראש השנה, פאר ראש השנה, מתעשרין איז מען מחייב צו אסר'ן לשעבר לויט פריער, לויט די פארגאנגענע יאר, מותרין בשביעית, און זיי האבן וועגן דעם צוליב, זענען מותר צוליב שמיטה, ואם לאו, און אויב נישט, זענען נישט איינגעווארצלט געווארן פריער אסורים בשביעית, זענען זיי אסור אלס שמיטה, און מ'איז נוהג אלע איסורים פון שמיטה יאר, און מתעשרין, און מ'נעמט פון זיי מעשר לשנה הבאה, לויט די קומענדיגע יאר. משנה ח', ר' שמעון שזורי אומר, ר' שמעון וועבער, שזורי איז א וועבער, ניין? שזורי. okay, רבי שמעון שזורי אומר, וואס זאגט ער? פול המצרי, די Egyptian בונדלעך, שזרועו לזרע בתחילה, וואס מ'האט עס איינגעזייט כדי פאר פאר זייען קערלעך, נישט פאר די עסן. כיוצא בזו, כיוצא בהן, און ס'איז אזוי ווי זיי. רבי שמעון אומר אפינין הגמלונים, די גרויסע ארבעס וכיוצא בהן, רבי אלעזר אומר אפינין הגמלינין, די גרויסע ארבעס ווערט גערעכנט די פארגאנגענע יאר נישט אויב זיי זענען פון דעמאלטס איינגעווארצלט געווארן נאר משתמלי אויב זיי זענען געביילט געווארן, געבאטלט געווארן, לפני ראש השנה, נאך פאר ראש השנה. ארבעס וואקסן אין בייטלעך אזוי. רבי אלעזר זאגט אז גרויסע ארבעס ווערן גערעכנט זייער יאר לויט ווען די בייטלעך ווערן שוין הארט און זיי זענען שוין ריכטיגע בייטלען. משנה ט. הבצלים, איז דאס איז צוויבעלעך, הסריסים, ס'איז נאך פרוכטלאז, אזעלכע סארט צוויבל וועלכע פארמאגט נישט קיין קערלעך, ופול המצרי און Egyptian בונדלעך, דאס איז שוין יא איינגעפלאנצט געווארן פאר עסן, שמנע ממים, ס'איז נישט צוגעלאזט געווארן צו זיי וואסער שלושים יום לפני ראש השנה, מתעשרין לשעבר, ווערן זיי גע'מעשר'ט לויט פריער, ואם מותרין בשביעית, זיי מעגן מותר האבן שמיטה יארן, ואם לאו, אסורים בשביעית, ומתעשרין לשנה הבאה. ושל בעל, און די צוויבלעך און ארבעס פון א רעגן פעלד, זיי וואקסן אין א פעלד וואס איז פייכט, שמנע ממים, שתי עונות צוויי seasons, דברי ר' מאיר, וחכמים שלש דריי seasons. משנה י', הדלועין, די pumpkin שקוימו לזרע, וועלכע געהאלטן אין די ערד צו זייען צוועקן, אם הוקשו, אויב זענען הארט געווארן לפני ראש השנה, פאר ראש השנה פון שמיטה יאר, ונפסלו למאכל אדם, זענען אומגילטיג געווארן פאר מענטשן שפייז, מותר לקיימן בשביעית, מעג מען זיי האלטן אין שמיטה יאר, אויך צו פארזייען שפעטער, ואם לאו, אסור לקיימן בשביעית. התמרה שלהם, זייערע sprout, sprouts, די בלעטעלעך פון די pumpkins, אסורות בשביעית, און מרביצין, און מען באשפריצט, מען באוואסערט, בעפר לבן אויף ערד פון א תבואה פעלד, דברי רבי שמעון, רבי אליעזר בן יעקב אומר, מסרסין מען מעג צוזאממישן און גיסן אסאך וואסער אז די ערד ווערט ווי אויפגעמישט מיט וואסער, באורז מיט ביי רייז פעלד בשביעית און נישט מיט יאר, רבי שמעון אומר אבל אין מחסכין מען זאל נישט אפשניידן די בלעטער פון די רייז זאנגען אינעם שמיטה יאר. זאגט די גמרא, ברכות דף לג עמוד א', לעילוי נשמת ר' מרדכי אריה בן עזיאל. אפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק, האט מען געלערנט אז אין די משנה שטייט אפילו טאמער איז דא א שלאנג וואס איז ארום געבינדן אויף דיין פיס, לא יפסיק זאל מען נישט אפהערן די תפילה, זאל מען stop ן די תפילה יעצט, מיר דאווענען ווייטער. אמר רב ששת, רב ששת זאגט לא שנו אלא נחש, עס שטייט נאר א נחש, אבל עקרב, א עקרב איז א עקדיש, עס איז אסאך מער dangerous, פוסק דארף מען גלייך stop ן, און ס'בייסט שנעלער ווי א שלאנג. מיתיבי, פרעגט ער א מורא'דיגע קשיא, וויאזוי זאגסטו מיר דא אז אז א נחש מעג מען יא דאווענען ווייטער און ס'איז נישט קיין סכנה? ס'האט מען דאך געלערנט, נפל לגוב אריות אין מעידין עליו שמת, טאמער איינער איז אריינגעפאלן אין א לייבן גריב, קען איך נאכנישט מעיד זיין אז אז ער איז געשטארבן, ממילא די ווייב זאל קענען חתונה האבן, ווייל ס'קען זיין אז ער איז געבליבן לעבן. אבער נפל לחפירה מלאה נחשים ועקרבים, אויב איינער פאלט אריין אין א גריב וואס דארטן איז פול מיט נחשים ועקרבים, מעידין עליו שמת, קען מען שוין עדות זאגן אז ער איז געשטארבן ווייל ס'איז זיכער ער איז געשטארבן. זעהסטו דא אז א נחש איז יא אזוי dangerous, וואס זאגסטו מיר דא אז א נחש איז נישט dangerous דארף נישט מפסיק זיין? זאגט ער נא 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 נא, שאני התם, דארטן ביי די גמרא איז אביסל אנדערש דאגב איצצא מזקא, ווייל עס איז געפאלן אויף די שלענג, און א שלאנג פילט threatened ווען מען פאלט אויף אים, וועט ער דיך בייסן. אבער דא, ער plain ראלט זיך ארום, מיינט ביסט א pole, אזוי ווי פון די הצלה. ער כאפט נישט אז דו ביסט א human being, ער גייט דיך נישט בייסן אפשר. נישט, ס'מוז נישט זיין ער גייט דיך בייסן, אבער דארט ער האט געטאנצן אויף אים, פילט ער threatened ער וועט דיך בייסן. אמר רבי, ער געגאנגען איצצצצצצצצ, וואו, מזיק, מזיק, מזיק. אמר רבי יצחק, האט רבי יצחק געזאגט, ראה שוורים פוסק, אויב זעט ער אקסן, או או, זאלסטו גלייך stop ן. דתנא רבי אושעיא, מרחיקין משור תם, פון א שור תם אפילו דארף מען זיך דערווייטערן חמישים אמה, און משור מועד כמלוא עיניו דארף מען זיך ערווייטערן ווי ווייט די אויגן גייט נאר. תנא משמיה דרבי מאיר. אונז האבן געלערנט אין נאמען פון רבי מאיר, ריש תורא בדיקולא, טאמער איינער זעט אן אקס אין א וואס ווען א אקס האלט זיין קאפ אין א אין א basket מיט שטרוי וואס מען הענגט אויף אים מען זאל פון אים עסן, אפילו פון אים עסן סליק לאגרא, גיי ארויף אויף א דאך פון א הויז מיט א לייטער און שטיי דרגה מיט איתך און ווארף אראפ די לייטער אז ער זאל נישט קומען ארויפשפרינגען, אזוי שטארק דארף מען זיך וואטשן. אמר שמואל, הני מילי, דען איז געזאגט געווארן אז מען דארף זיך נישט שטארקן פון א אקס, נאר בשור שחור, ווען ס'איז א wow what's up, ער איז פון די hood, א אקס פון די hood, ס'איז א אנדערע זאך. וביומי ניסן, ווענדט זיך וועלכע טעג, ווייל ס'איז דריי טעג יום טוב דארף מען וואטשן, ווייסט וואס כ'מיין? ס'איז חודש ניסן, שוין נישט געהאט קיין ש, ס'איז חודש ניסן, ווייסט וואס כ'מיין? ער האט נאכנישט געהאט קיין געהעריג עסן, ס'איז די צייט, ס'איז ווינטער, אלע פעלדער זענען ליידיג. וואס? מפני שהשטן מרקד לו בין קרניו, ווייל דעמאלטס טאנצט דעם דער שטן צווישן זיינע הערנער, און ס'איז א סכנה פאר די מענטשן ארום. תנו רבנן האבן די רבנן געלערנט, מעשה במקום אחד שהיה בו ערוד, ס'איז געווען א מעשה אין א certain פלאץ איז געווען א ערוד, א ערוד איז א mix, א mixed breed, ס'ווערט געבוירן דורך דעם וואס ס'קומען צוזאמען צוויי פרעמדע scary שלענג און זיי האבן געבוירן א ערוד. והיה מזיק את הבריות, דער ערוד האט מזיק געווען מענטשן. איז מען געקומען שנעל, אנשטאט צו רופן הצלה פלעגט מען לויפן צום רעבן, בואי והורידי לו והודיעי לו רבי חנינא בן דוסא, מען קומט אן בלופ, רבי חנינא בן דוסא, ס'איז דא א ערוד, אמר להם הראו לי את חורו, ווייז מיך ווי די לאך איז פון ווי איז ארויסגעקומען, הראוהו את חורו האט מען געוויזן דאס לאך, נתן עקבו על פי החור, האט ער געלייגט זיין פירשט, זיין פיס, אויפן מויל פונעם לאך, יצאה איז די שלאנג ארויסגעגאנגען און נשכו און האט אים געביסן, ומת אותו ערוד, אנשטאט רבי חנינא איז דער ערוד געשטארבן. נטלה על כתפו, האט רבי חנינא ארויפגעלייגט דעם שלאנג, טויטן שלאנג אויף זיין אקסלען, והביאה לבית מדרש, האט אים געברענגט אין בית מדרש. אמר להם, האט ער געזאגט פאר זיי, ראו בני, קוקטס אן מיינע קינדערלעך, אין ערוד ממית, דער מענטש, דער ערוד הרג'ט נישט, אלא החטא ממית, א מענטש האט חטאים, די חטאים הרג'ן אים. באותה שעה אמרו, דעמאלטס האט מען געזאגט אזא שפרעכווארט, אוי לו לאדם שפגע בו ערוד, וויי איז פאר א מענטש וואס באגעגנט אן ערוד, אבער ואוי לו לערוד שפגע בו רבי חנינא בן דוסא, וויי איז פאר דעם ערוד וואס האט געטראפן דעם חנינא בן דוסא. לכאורה שטעלט זיך די מהרש"א אויף דעם, וויאזוי קען זיין אז רבי חנינא בן דוסא זאל זיך אריינלייגן אין אזא סכנה דא? יא, ס'איז געלונגען די מופת, but מ'לייגט זיך נישט אריין אין א סכנה. זאגט ער אז מ'קוקט אריין אין ירושלמי זעט מען די מעשה אביסל אנדערש. די מעשה איז געווען אז אזוי ווי רש"י זאגט דא אז ס'איז די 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 ערוד האט געארבעט אזוי, טאמער ס'האט געביסן די מענטש, אויב די ערוד איז קודם אנגעקומען אין וואסער, איז די מענטש געשטארבן, אויב די מענטש איז אנגעקומען קודם אין וואסער, איז די ערוד געשטארבן. און דא, רבי חנינא האט געהאט א אנדערע נס, אז ס'האט געגעבן א קום א וואסער, געגעבן א שפראץ ארויס דארטן, און האט גלייך אריין געדאס אין וואסער, ממילא איז די ערוד געשטארבן. אזוי פארשטייט ער דאס. מילא איז נישט געווען קיין סכנה ווייל ער האט געזען די וואסער, whatever. but די מעשה originally איז גאנץ גוט אליינס. חנינא בן דוסא, דארף זען ווער, די scary part איז נישט די ערוד, רבי חנינא בן דוסא איז אנגעקומען צו די ערוד, עס האט א מענטש געזען די ערוד זאגט ער, א ערוד! און די ערוד איז געגאנגען, חנינא בן דוסא! און אזוי האט מען געזען ממש ניסים. זוהר הקדוש! חלק ג', נשא דף קכ"א עמוד א', היינט גיימיר לערנען א מורא'דיגע זוהר, און א מורא'דיגע גילוי וואס מיין טאטע האט מגלה געוועזן, א unbelievable הערליכע גילוי, מ'וועט שוין זעהן, קודם לאמיר רעדן דעם זוהר, און נאכדעם וועלן מיר זעהן די גילוי וואס ער האט מגלה געוועזן. ס'איז דא א זוהר הקדוש יעצט דא גייט רבי אבא זאגן אז יצחק האט מתקן געווען מנחה, אזוי ווי אונז ווייסט מען ויסע יצחק לשוח בשדה, ער האט מתקן געווען מנחה, און ביי מנחה תנא תא חזי בכל שיתא יומא דשבתא גמתא שעתא דמנחה דצלותא דינא תקיפין שלטין, יעדן טאג ווען ס'קומט די צייט פון מנחה איז דא שטארקע דינים וואס זענען שולט. אבער שבת איז אנדערש ווייל ס'איז רעוא דרעוין. דא גיימיר אונז רעדן וועגן אינמיטן פון די וואך, אזוי ווי ס'גייט ווערן נאכט, דינא תקיפין קומען ארויס. און די דינים תקיפין ווערן שטערקער און שטערקער, ביז ווי לאנג ס'קומט אן צו די די נאכט, ביז ביז שפעט ביינאכט, ביי מעריב ווערט עס נאך שטערקער די תקיפין, ביז חצות, און וואס געשען דעמאלטס? בחצות לילה, דעמאלטס ווערט די שכינה נתעורר לקודשא בריך הוא, צו א יחוד, און מען גרייט זיך אן פאר א חוט של חסד, ביז עס קומט די פרי טאג וואס די חסדים קומען ארויס. אבער בשעת ביינאכט, ווען די דינים זענען שטארק, און מלכות הערשט דעמאלטס, וואס איז דינא דמלכותא? וואס איז דעמאלטס? דינא דמלכותא דינא. ס'איז דא דינים דעמאלטס בשעת מלכות. so וואס געשענט איז, אז די נשמה גייט דורך אזא death sentence, א יעדע נשמה שטארבט א זעכציגסטל, יא? א מ'פילט א טעם, א זעכציגסטל פון א טעם מיתה, און די נשמה גייט ארויס פון די גוף, די נשמה קומט ארויף אויבן אין הימל, און די נשמה פארציילט די how was your day? פרעגט מען אויבן, tell you exactly. און נישט נאר די מעשים פארציילט מען, נאר אויך די דיבורים. וועגן דעם בעט מען דיבורים טובים, איי איי איי, און מחשבות טובות, אלע זאכן קומט די נשמה און פארציילט עס, און מיטן קליינעם פינגערל באשרייבט מען די גאנצע story פונקטליך וואס איז פארגעקומען יענעם טאג. און דאס געבט כח פאר די נשמה, אלעס וואס שטייט דארטן פארשטייט זיך, קומען ארויף פארציילט מען אלע גוטע זאכן וואס איז געווען, אלע מצוות וואס ער האט געטון, אלע מעשים טובים, אלע דיבורים טובים, זיין דאווענען, וויאזוי זיין לערנען געווען, וויאזוי זיין גוט ווארט פאר א צווייטן געווען, זיין כיבוד אב ואם וויאזוי ס'איז געווען, און וויאזוי אלע זיינע sacrifices וואס ער האט געטון, אלעס ווערט פארשריבן דארטן, און ס'ווערט גלייך recorded. און ווען ער קומט צוריק צוריק אראפ אויף דער וועלט, ווערט עס אזוי ווי ס'איז דא א א קליינע chip, ס'הייסט א SD card, און מ'לייגט עס אריין אין א קעמרע, און ווען ס'שפילט זיך אפ עפעס דארטן, ווערט עס אריינגעקריצט אין דעם, און ס'בלייבט פארצייכנט דארטן. איז די זעלבע זאך איז, וואס ס'ווערט באשריבן דארטן אין הימל, קומט אראפ אונטן און ס'ווערט איינגעשפריצט, אריינגעקריצט אין דעם גוף אויכעט. און וועגן דעם צדיקים האבן געזאגט אז מ'קען זען אויף די שטערן. יא, מ'קען זען אויף די שטערן. פארוואס? ווייל ס'ווערט איינגעקריצט אויף זיין שטערן זיינע מעשים וואס ער האט געטון. וואס איז טאמער איינער האט תשובה געטון פארדעם? ווייזט מען נאר אלע גוטע זאכן. right? איינער וואס האט געטון עבירות, מענטשן פאלן דורך מיט עבירות, אבער ער האט תשובה געטון, דעמאלטס האט מען תשובה געטון, פארקערט ווייזט מען נאר אלע גוטע מעשים, און ס'קומט אראפ און ס'קריצט זיך אריין אין די שטערן, און אין די שריטים פונעם גוף, אלע unbelievable זאכן, און די תשובה, פארקערט ס'ווייזט די purity פונעם מענטש. שוין. יעצט גייען מיר אריין קוקן דא אינעווייניג וואס די זוהר הקדוש זאגט, גייטס מיר מיר מיט, ווייל צו זעהן נאכדעם וואס איך ענדיג דעם דאס וועט איר זעהן א שיינע beautiful חידוש. זאגט דער הייליגער זוהר אזוי, שטייט וידבר ה' אל משה לאמר, די וואכעדיגע פרשה, די אייבערשטער האט גערעדט צו משה אזוי צו זאגן, נשא, נעם אויף, את ראש בני גרשון, די קאפ פון די קינדער פון גרשון, אזוי ווי ער האט שוין באפוילן צו ציילן די קהת מררי, בעט ער אויך מען זאל ציילן גרשון. רבי אבא פתח, רבי אבא האט אנגעהויבן מיט דעם פסוק וואס שטייט אין תהלים, אשרי אדם לא יחשב ה' לו עון, וואויל איז דער מענטש וואס דער אייבערשטער רעכנט נישט פאר אים זיינע זינד, ואין ברוחו רמיה, אין זיין אין זיין נשמה איז נישטא קיין פאלשקייט. זאגט דער זוהר, עפעס מאכט נישט קיין sense אין דעם פסוק, האי קרא, דער פסוק, לאו רישיה סיפיה, דער אנהייב שטימט נישט מיטן סוף, ולאו סיפיה רישיה. אויב זאגסטו מיך אז ער האט נישט געטון קיין שום זינד, לא יחשב השם לו עון, די אייבערשטער רעכנט נישט פאר אים קיין זינד, וואס הייסט ואין ברוחו רמיה? עס איז sound פון די beginning אז מען רעדט פון א מענטש וואס האט אין זיין הענט א עוון, נאר די אייבערשטער רעכנט עס נישט פאר א עוון, אבער עכט האט ער א עוון, און צום סוף sound עס ואין ברוחו רמיה, ער האט נישט קיין עוון, ס'האט יא צו האט נישט. okay, לאמיר אריינקוקן. ואית לאסתכלא בהאי, מען דארף זיך מתבונן זיין מיט דעם, והא קמיע, מען האט שוין דאס איינגעזעצט אין איין פלאץ. אבער דא לאמיר זען, מען גייט יעצט זאגן א מורא'דיגע זאך. תא חזי מזה. בשעתא דצלותא דמנחה, עס קומט צו דאווענען מנחה, דינא שרי בעלמא, געוועלטיגן דינים אויף די וועלט, און ויצחק תיקן צלותא דמנחה, יצחק האט מתקן געווען די דאווענען פון מנחה, אזוי ווי אונז האבן געזאגט שוין, ויצא יצחק לשוח בשדה, וגבורה עילאה שלטא בעלמא, און א גאר שטארקע גבורות דינים זענען שולט אויף די וועלט, און ס'ווערט שטערקער, און ס'גייט מער און מער, עד דאתא ועאל ליליא, ווילאנג ס'קומט אריין די גאנצע נאכט, בגין לקבל עלי, כדי צו קענען, פארוואס איז. געוועלטיגט ביינאכט, כדי צו קענען מקבל זיין די מלכות וואס געוועלטיגט ביינאכט, אריינצושיינען אין איר, אדער כדי צו פארפינסטערן די נאכט, קבל קען אויך טייטשן פינסטערניש, בזמנה דשוערן צלותא דמנחה, און פון די צייט וואס איז ס'הייבט זיך אן צו דאווענען מנחה, איז פרש שמאלה, ווערט אפגעטיילט די שמאלה די לינקע זייט דאס איז גבורה, לקבלה, ואסר ליליא און ס'איז ווערט נתעורר די נאכט וואס ווערט אנגערופן מלכות. פון גבורה צו דינים און צו מלכות. בתר דאתער, נאכדעם וואס איז דאס איז נתעורר געווארן די נאכט, כל אינון נטירי פתחין דלבר, אלע זייערע היטערס, אלע protectors, אלע וואס זיי watch ן די טויערן פון אינעווייניג און פון אינדרויסן, כולהו מתערין בעלמא, אלע זענען נתעורר אין די וועלט, ואתפשטו און זיי פארשפרייטן זיך, וכל בני עלמין טעמין טעמא דמותא, און יעדער איינער ווערט affected ביי דעם, דורך דעם וואס איז די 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 טעם מיתה ווערט ארויפגעלייגט אזוי ווייט אז מענטשן שלאפן איין, וואס דאס איז לויט די גמרא וואס זאגט אז דאס איז אלעס א זעכציגסטל פון פון מיתה, so איז יעדער טועם די טעם מיתה ווען מען שלאפט, און דאס גייט מען מבאר זיין והא איתמר עס איז נתבאר געווארן שוין. יעצט וואס געשען? דאס גייט אזוי ביז חצות. בפלגות ליליא, ווען ס'ווערט חצות ממש, אתער שמאלא כמה לקדמין, דעמאלטס ווערט נתעורר די לינקע זייט, די מידת הגבורה, אזוי ווי אנהייב פון דעם חצות פון די יום, ורדא קדישא, די הייליגע רויז וואס ווערט אנגערופן די שכינה, סלקא ריחין ברענגען ארויף מורא'דיגע ריחות. so וואס הייסט די די רויז? די רויז ווערט אנגערופן די שכינה, אזוי ווי אונז ווייסט מיר אין די ניגון פון די הייליגע קאלובער, וואס ער האט געזינגען רויז רויז ווי ווייט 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 גרויס ביסטו רויז רויז ווי ווייט ביסטו וואס איז רויז? די שכינה הקדושה! ווי ווייט ביסטו? דאס איז די רויז געגליכן צו א שכינה. so בעצם די די ניגון איז געווען א פאסטוכער האט עס געזינגען, ער האט געזינגען רוזשא, רוזשא, רוזשא איז א נאמען פון א מיידל, א אונגערישע נאמען רוזשא. so דער פאסטוכער איז געווען א פלאסטוכער האט plain געבעטן, אבער דער הייליגער קאלוב האט אלעס געהערט גלייך אין א העכערקייט, האט ער געזאגט, גלות גלות ווי גרויס ביסטו, אבער שכינה הקדושה, אוי גלות גלות ווי גרויס ביסטו, שכינה הקדושה ווי ווייט ביסטו, ווען עס וואלט די גלות קלענער געווען, וואלט די שכינה נענטער געווען. so וואס געשען דא איז, והיא משבחת וערימת כלה, און זי הייבט אן צו אויסרימען און העכערן קול מיט זמירות און מיט תפילה, כדין סלקא, און דעמאלטס גייט ארויף ושריא רישא לעילא בשמאלא, ס'רירט די קאפ אויבן פונעם לינקע זייט, דאס טייטש אין שיר השירים שטייט שמאלו תחת ראשי וימינו תחבקני, so וואס געשענט איז שמאלו מקבל לה, און די לינקע, דאס טייטש די לינקע זייט פון די כתר פון מלכות ווערט אנגערופן ראש, ווערט אנגעקניפט אין די לינקע זייט פון די זרוע וואס איז אייער, און די שמאל איז מקבל דורך די סוד פון תפילין של יד, אזוי ווי תפילין של יד איז די לינקע זייט, שמאלו תחת ראשו, און דעמאלטס הייבט מען ארויף צו קומען די חסד, אזוי ווי מ'האט שוין גערעדט אז די גבורה קומט ארויס דעמאלטס, און די מלאך גבריאל רופט אויס א תרנגול וואס ווערט אנגערופן אויך גבר, און וועגן דעם די תרנגול שרייט קרייט אויס אה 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 קוקעריקו, פארוואס? ווייל די גבריאל וואס איז גבר, די תרנגול ווערט אויך גערופן גבר, איז קרייט אויס, די תרנגול קרייט אויס, דאס מיינט צו זאגן אז ער ברענגט אז מ'זאל אנהייבן צו קומען חסידים כדין, כרוזא קרא בעלמא, דעמאלטס די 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 קומט ארויס א כרוז וואס קרייט ארויס איבער די וועלט, והא עידן הוא להתערות ס'איז א צייט מ'דארף שוין מעורר זיין, לשבחא ליה בר מלכא, צו קענען משבח זיין דעם קעניג, כדין תשבתכם מתערין, און ס'איז עורר דעמאלטס די רעכטע זייט וואס איז חסד, אזוי ווי די טאג הייבט אן צו לייכטן ווען די טשיקנס הייבט אן צו קרייען, ווייל ס'זאל זיין חסד זאל אריינקומען, וימינו תחבקני, ואתבסמתא דכולא אשתכח, אלע דינים ווערן זיס. עס איז נמתקים הדינים, די דינים ווערן נמתק, ס'ווערט מתוק מתוק, ס'ווערט זיס. זכאה חולקיה מאן דאתר לזווגא זיווגא דא, וואויל איז פאר דער וואס קענען connect ן צו אזא מין זיווג וואס געשען דעמאלטס, ווער ס'שטייט אויף בחצות און לערנט תורה, איז ער גורם צו דעם. כד אתא צפרא ווען ס'קומט אינדערפרי, וימינא אתר מחבקא ליה, אזוי ווי חמירא דחבקני, די חסד קומט אריין און ס'מחבק אין איר, כדין זיווגא דכולא אשתכח כחדא, דעמאלטס איז די גאנצע זיווג איז געשען דעמאלטס אווי איינס. תא חזי קום און זע, בשעתא דבני נשא דמיחן, אין די צייט ווען מענטשן שלאפן, וטעמא טעמא דמותא, און זענען טועם די טעם מיתה, ונשמתא סלקא לעילא, די נשמה גייט ארויף אויבן, קיימא באתר דקיימא, גייט ער דארטן ווי ער איז ראוי צו בלייבן שטיין, ער קומט אן צו יענעם פלאץ, ווי איז בחינת עלה ודוה, און מען הייבט אן א בחינה דארטן, און מען הייבט אן דארטן זיך צו מען קוקט אריין אויף זיינע מעשים עלה ודוה, דעבדת כל יומא, all your actions of your day, וכתבין להו על פיסקא, און ער שרייבט עס אראפ אויף א פתק, אויף א צעטעל אזוי ווי ס'ווערט recorded אויף די SD card, מאי טעמא? בגין דנשמתא סלקא לעילא, ווייל די נשמה גייט ארויף אויבן, ואתעידת על עובדא דבר נש, און ס'איז מעיד אויף אלע זאכן וואס דער מענטש האט געטון, נישט נאר מענטשן וואס האט געטון, נאר ועל כל מילה ומילה דנפק מן פומיה, יעדעס ווארט וואס איז ארויסגעקומען פון זיין מויל, וכד ההיא מילה דאפיק בר נש מן פומיה, און טאמער דער מענטש, אלע ווערטער וואס איז ארויסגעקומען פון דעם מענטש, איר כדקיות, איז ארויסגעקומען, איז געווען, איז געווען גוטע זאכן, מילה קדישא, גוטע ווערטער, הייליגע ווערטער, דאורייתא, פון די תורה, וצלותא, און פון דאווענען. ההיא מילה סלקא, די ווערטער גייען ארויף, ובקע רקיעין, און ס'שפאלט אויף די הימלען, ס'ווארט נישט אויף קיין רשות, ס'דארף נישט באקומען קיין VIP permit, ס'קען גלייך ארויפגיין צו די העכסטע פלעצער אין הימל, וקיימא באתר דקיימא, און ס'בלייבט שטיין אין די פלאץ וואו ס'קען אנקומען, דאס גייט אזוי עד דעול ליליא, און ס'קומט אן דעמאלטס די נאכט, וואס די נאכט גייט אריין, ואחד ונשמתא סלקא, און די נשמה גייט ארויף, ואחד לההיא מילה און ס'כאפט זיך אן אין די ווערטער, ועלה קמי מלכא, און ס'ברענגט אים אריין פארן כסא הכבוד צום קעניג. וכד ההיא מילה לאו איהי כדקביעות חס ושלום, אויב די ווערטער זענען עס נישט וויאזוי עס דארף צו זיין, ואיהי מילה ממילין בישין, זיינע ווערטער זענען נישט קיין גוטע ווערטער, נאר מלשון בישין אז מ'רעדט לשון הרע חס ושלום אדער אנדערע זאכן. ההיא מילה סלקא גייט אויך ארויף, לאתר דסלקא צו די פלאץ ווי ס'גייט ארויף, וכדין אתרשים ההיא מילה, דעמאלט ווערט אריינגעצייכנט די ווערטער, וההיא חובה עליה דבר נש. און דער חטא פונעם מענטש, הדא הוא דכתיב משכבת חיקך, פון דעם וואס רוהט אויף דיין שויס, פון דיין בוזעם טאש, פון די וואכן וואס גייט ארויף אויף דיין דאס, שמור פתח פיך, היט זיך דיין מויל, meaning to say, ווייל דיין מויל וואס דו גייסט נוצן, דיין מיילער וואס דו גייסט רעדן דא, דאס גייט אריינגיין אין דיין שויס, דאס גייט אריינגיין אין דיין SD card, so היט דיך אפ פון דעם. איז וועגן דעם איז זייער גוט זיך אויסצודערוועלן אין דיבורים טובים, אייביג זאגן גוטע זאכן, נאר פאזיטיוו זאכן, נאר זען וואס מ'קען זאגן גוטס אויף א צווייטן, נאר גוטס אויף שיינע זאכן זאגן, ווייל דיבורים טובים, איי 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 איי, ובגין כך, וועגן דעם איז אשרי אדם, וואויל איז דער מענטש, לא יחשב השם לו עון, וואס דער אייבערשטער האט נישט גערעכנט פאר אים דעם דאס פאר א זינד, אימתי, כשאין ברוחו רמיה, ווען זיין רוח איז נישט געפעלטשט. איז לכאורה אלע מפרשי הזוהר שטעלן זיך געפערליך אויף דעם. וואס האט מיך דאס געענטפערט דא? זייער שיין וואס דו האסט געזאגט דא, מען קען תשובה טון, און מען קען ארויפגיין אין די וועלט און ס'זאל ווערן איינגעצייכנט גוטע זאכן, אבער ווי, וואס האט דאס איינס מיטן צווייטן, און נאך מער, וואס האט דאס מיט די אנהייב, עס האט זיך אנגעהויבן די זוהר, הייבט זיך אן נשא את ראש בני גרשון, ווי ווי קומט דאס אריין? very very troubling. און די מפרשי הזוהר מוטשען זיך זייער שטארק, איז דא וואס ענטפערן אזוי ווי ס'שטייט נשא את ראש בני ישראל, און נאך אפאר פסוקים שפעטער שטייט איש או אשה שיעשה חטאת מכל האדם, האט שוין רבי אבא געהערט אדם, האט ער שוין געטראכט אה אדם, ס'שטייט אויך אין תהלים דער פסוק אשרי אדם לא יחשב שם לעוון, נו לאמיך דרש'ן אויף דעם. שווער. ס'טייטש נישט איך חס ושלום מאך עס אוועק, דאס איז די איינציגסטע זאך, עס איז בדוחק, ס'איז שווער. האט מיין טאטע זאל זיין געזונט אויפגעקומען מיט א מורא'דיגע גילוי, און די זאך מיך אנטון מיין טלית פאר דעם, רעדן פון מיין טאטנ'ס ווערטער וואס איז רזי תורה, סודות התורה וואס איז מגלה געווארן און איך עס מגלה זיין פאר די וועלט יעצט. דאס האט מען שוין געזען אין אסאך מפרשים וואס זאגן אז בני גרשון מיינט צו זאגן נישט דווקא, אוודאי מיינט עס די זון פון גרשון, פשוט פשט אין חומש אייביג מיינט פשוט פשט, דאס זענען די קינדער פון גרשון, ס'געווען גרשון קהת מררי, אבער גרשון האט מען שוין געזען היינט אין חק לר' יואל טייטשט דאס גרשון מיינט אויכעט געגעטע קינדער, קינדער פון געגעטע עלטערן, נאר מען טאר נאך א פשט, גרשוני, פארטריבן, ווען א מענטש טוט אן עבירה ווערט ער פארטריבן פון פון זיין אידישקייט, און גרויסע צדיקים האבן געטייטשט, כ'האב עס געזען פריער דא שטייט שיינע ווערטער פון דער רב שילם בעלזער זאגט, דורך די תורה הקדושה ראש, ס, פון א' ביז ת', ראש קען מען אויפהייבן בני גרשון וועלכע איז ליידער פארטריבן געווארן פון אידישקייט מלשון גירושין, און די ליכטיגקייט פון די תורה קען אים צוריק ברענגען. ווי טוט מיין טאטע זען נשא, כי וואס שטייט אין פסוק כי גרשוני היום מפתח ונחלת השם, זאגט ער אזוי, די וואס זענען פארטריבן פון די הייליגקייט פונעם אייבערשטן, ס'הייסט דאס איז בני גרשון, so זאגט ער נשא את ראש בני גרשון, הייב אויף די אפילו וואס זענען פארטריבן געווארן, הייב זיי אויף, און ווייז זיי אז זאל זיך נישט מייאש זיין, און תשובה העלפט, און מען קען תשובה טון, נישט קיין חילוק ווי ווייט מען איז פארטריבן געווארן פון פון די פון די נשמה פון די אידישקייט, קען מען תשובה טון, תשובה העלפט. אבער ווען עס קומט תשובה איז דא צוויי מיני תשובות. עס איז דא תשובה, א מענטש טראכט אוי וויי, איך האב באקומען אזעלכע שטראפן, ער האט מורא, ממילא טוט ער תשובה, דאס הייסט תשובה מיראה. ווען מען טוט תשובה מיראה, דעמאלט וואס געשענט? אלע עבירות וואס מ'האט געטון במזיד, ווערט גערעכנט כאילו מען וואלט עס געטון בשוגג. אבער עס איז נאך אלץ ווערט גערעכנט ווי אן עבירה. אבער ווען איינער טוט עבירות, עס ווערט אריין, יא, עס ווערט אריינגעשריבן ווי א עבירה, עס ווערט נאך אלץ recorded ווי אן עבירה, אבער ווי עבירה בשוגג. אויב איינער טוט תשובה מאהבה, וואס געשען דעמאלטס? דעמאלטס זאגט דער אייבערשטער, איך ווייס דו האסט געטון עבירות, אבער פאר מיך ווערט נישט גערעכנט דאס אזוי ווי דו האסט געטון אן עבירה, נאר פארקערט, איך גיי עס רעכענען אזוי ווי זכיות, זיינע זדונות ווערן זכיות, ס'ווערט איבערגעדרייט אויף זכיות. במילא זאגט ער אזוי, דאס האט ער געפרעגט אזוי, נשא את ראש בני גרשון וואס מיינט דאס? זאגט ער דאס איז דער פסוק אשרי אדם לא יחשב שם לא עוון, דער הייב אויף די מענטשן אז זאלן תשובה טון מאהבה, מיט ליבשאפט, הייב זיי אויף אז זאלן מיט באהבה, זיי זאלן טון תשובה באהבה, וואס איז די חילוק? ווען איינער גייט אמאל, איינער געכאפט א ticket, ער קומט אן צו די court, שוין אמאל געהאט דאס? קומט אן דארטן זאגט מען אים, מען גייט מאכן אנשטאט speed ן גייט מען מאכן א plea bargain, און מען גייט דיך זאגן אז דו האסט נאר געפארקט אויף א sidewalk, דאס טייטש דו האסט נאך אלץ געטון א עבירה, אבער נישט אזא גרויסע עבירה, right? Imagine דו קומסט אן צו א court און מען זאגט דיך, אה, דו האסט גע speed ט, אה, אבער דו האסט געטון תשובה מאהבה, דו גייסט באקומען א קרעדיט פון 800 דאלער יעצט אין די באנק. וואס? יא, ווייל דאס תשובה קומט מיט מתוך אהבה. אויף די וועלט איז נישט דא אזא זאך, אבער אויף יענע וועלט קען א מענטש זינדיגן דא אויף דער וועלט, און ער האט חרטה באמת, און מתוך אהבה, ווייל ער האט אזוי שטארק ליב דעם אייבערשטן, און טראכט וויאזוי קען איך מיך פארזינדיגן פאר דיר רבונו של עולם, ווייל דו ביסט דאך אזוי גוט צו מיך, און איך קום צו מיט א ואהבת את ה' אלקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך, איך קום צו מיט אזא אהבה, רבונו של עולם, how can I, how dare I, וויאזוי קען איך עס טון, נישט וועגן קיין יראה, נישט ווייל איך האב מורא פון קיין שטראפן, plain ווייל how could I, איך בין דאך אזוי connected צו דיך, דו ביסט, דו האסט מיך ליב, בנים אתם לה' אלקיכם, ואהבת אתכם אמר ה', דער אייבערשטער איך האב דיך ליב, און איך האב דיך ליב, און פון ליבשאפט זאג איך, באשעפער איך שעם זיך פון זיך אליינס, איך שעם זיך פון דיך, איך בעט דיך זיי מיר מוחל, זאגט דער אייבערשטער מיין קינד מיינס, קום טייערע מיין קינד, און ער הייבט אים אויף און ער hug ט אים צאם און זאגט איך ווייס וואס דו מאכסט דיין עבירות, אבער איך זע דיין תשובה, רעכן איך נישט דיין עבירה ווי אן עבירה, איך רעכן עס ווי א מצוה, ס'איז מער נישט קיין עבירה, איך רעכן עס ווי א זכות, א זכות ווייל דו ווייל דו האסט אנערקענט צו דעם, ס'איז קיין הכשר מצוה דיין עבירה, ביסט אנגעקומען צו דיין גרעסטע כח דאס, ווייל דו האסט תשובה געטון מאהבה, נשא את ראש בני גרשון, הייב אים אויף, און וועגן דעם בגין כך אשרי אדם וואויל איז דער מענטש, לא יחשב השם לו עוון, דער אייבערשטער רעכנט אים נישט דאס פאר אן עוון ווייל ער האט תשובה געטון תשובה מאהבה, דער אייבערשטער רעכנט עס נישט פאר א עוון. אימתי ווייסט ווען? כשאין ברוחו רמיה, ווען עס איז נישטא קיין פאלשקייט, אז וועגן די מורא, וועגן די fear, דאס איז אלעס פאלשקייטן. א מענטש טוט תשובה ווייל אה, וועגן דעם, וועגן יענער קוקט, ווייל דאס יענץ, ווייל איך האב מורא פון וואס ער וועט זאגן, וואס ער וועט זאגן, דאס איז א פאלשקייט. ווען איינער טוט עס מיט אהבה איז עס כולו אמת. די אהבה קומט ממש מיט די אמת'קייט, דו קענסט פאלשן דאס. כ'האב אזוי ליב די אייבערשטן. און במילא, דעמאלטס ווען דו טוסט תשובה מאהבה, דעמאלטס דאס איז די, מילא פארשטייט מען קלאר די גאנצע זוהר, וועגן דעם הייבט ער אן מיט נשא, וועגן דעם זאגט ער דאס, אשרי אדם לא יחשב השם לו עוון. דער אייבערשטער רעכנט עס נישט ווי א עוון, ווייל פארוואס? אימתי כשאין ברוחו רמיה. וואס טוט תשובה מאהבה? איז דאס מורא'דיג? שקויעך טאטי! זייער שיין. אויף דעם דער בעל שם הקדוש האט אויך זעהט אויס געהאט די שוועריקייט אין דעם פסוק, דער בעל שם הקדוש האט געזאגט א אנדערע פשט אין דעם. בעל שם הקדוש זאגט אזוי, אשרי אדם, ס'איז דא א זאך, ס'איז דא א הלכה אין שולחן ערוך, שויתי השם לנגדי תמיד, א מענטש דארף אייביג טראכטן, יא, אז מען טראכט פאר זיך, שויתי השם לנגדי תמיד, א גאנצע זאל מען טראכטן פונעם אייבערשטן. וואס איז טאמער איינער האט נישט געטראכט פונעם אייבערשטן, איז איינער וואס איז נישט קיין ירא שמים, דער איז who cares, יא געטראכט נישט געטראכט, איינער וואס זיין הארץ ציטערט און נישט געטראכט פונעם אייבערשטן פאר א רגע, טוט אים עס וויי, ער פילט עס אזוי ווי איך האב געטון א עבירה יעצט. זאגט ער אשרי אדם, וואויל איז דער מענטש אז לא יחשב השם, דאס אז ער האט נישט געטראכט פונעם אייבערשטן, לו עוון, איז פאר אים א זינד, ער טראכט יעצט ווי א עוון. אימתי ווען איז דאס? כשאין ברוח, ווען דאס איז נישט רמיו, זאגט ער, רמיו איז רמ ק, אז ער איז אזוי דערהויבן אז ער זעט, אימתי כשאין, ווען ער האלט זיך ווי א גארנישט, איך בין גארנישט, נאר ברוחו זיין גאנצע נשמה איז רמ ק, אז ער האט דערהויבן דעם אייבערשטן פאר זיך, איז דער בעל שם הקדוש. האב איך שוין געלערנט זיין מורא'דיגע זאכן, כ'קען שוין צומאכן נאכאמאל יעצט. אזוי גייען מיר יעצט אריין צו מתן תורה. unbelievable. תשובה אהבה, מ'קומט אזא מין קאמ, אה, beautiful. איי וועגן דעם זינגט מען אהבה רבה, איי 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 וויפיל צייט איז שוין יעצט דא? really? okay, איך האב אזא שיינע זאך וועגן אהבה רבה, דערמאן מיך מארגן בעז ש. okay, לאמיר גיין אריין אין די רמב ם. רמב ם, הלכות תפילה, פרק ו', ז', וועלכע וועלכע פרק שטייט דארטן? ביי מיר שטייט פרק ו', וואס זאגסטו? וואס שטייט ביי דיך? ניין, רמב ם, הלכות תפילה? שטייט נישט? ערגעץ האב איך געזען פרק ז', בקיצור, ו', ז', six, seven, okay. יא, ער זאגט פרק ז', אמת? מען דארף אריינקוקן אינעווייניג אין רמב ם זען וואס די עכטע איז. וואס? אה, ער זאגט פרק ו', הלכה א', ס'איז confusion דא. מען דארף רעדן צו די חק חברה. אין די אידישע דא שטייט אז ס'איז הלכות תפילה פרק ו', און דארט שטייט פרק ז', דא שטייט ס'איז הלכה ד', מען דארף מסדר זיין די חברה. okay, מען וועט רעדן צו די טויגליכע פון די חק מפעל און מ'וועט זעהן צו מ'דארף פאררעכטן איינע פון די צוויי. זאגט די הייליגע הלכה רמב ם, און דאס איז א מורא'דיגע הלכה, ווייל אונז זאגן מיר יעדן צופרי די ברכות, יא? ברוך השם, מלך העולם, מ'גייט א שטיי אויף, מ'זאגט אלע זאגן מ'גייט א זאג אפ, און איינער וואס טראכט נישט וואס די ווערטער איז, כאפט נישט אז מ'דאנקט דעם אייבערשטן פאר יעדע סעקונדע, פאר זאכן חסדים וואס מ'באקומט יעדע רגע פון ווען מ'שטייט אויף. דער רמב ם זאגט, ניין, שטעל דיך נישט ביים בלעם און גיי מאך זאג די גאנצע זאך. זאג עס as it happens. as it happens, דאנק די אייבערשטער פאר דעם, דאנק די אייבערשטער פאר דעם, דאנק די אייבערשטער פאר דעם, אונז האבן זען יעצט, כששומע קול התרנגולים, אה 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 אה! ווען דו הערסט עס, מברך מאך גלייך א ברכה, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, געלויבט די אייבערשטער, הנותן לשכוי בינה, א פיצי chicken האט א קליינע mind אזוי גרויס ווי א ניסעלע, ווייניגער, אזוי ווי א מוח'ל, און ער האט שכל צו פארשטיין ווען ווערט טאג ווען ווערט נאכט, להבחין בין יום ובין לילה. כשלובש בגדיו, טוט זיך אן די קליידער, מברך מאכט ער נאך א ברכה, ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, מלבש ערומים, טוט אן נאקעדיגע קערפער, ער געט זיי קליידער. בהמות האבן נישט דאס, חוץ פיצי puppies האבן זיי א קליינע sweater וואס די מענטש האט עס אנגעטון פאר זיי, אבער א מענטש ווייסט מען קען זיך אנטון רעכטס זייט אדער לינקע זייט א sweater, א דזשעקעט, א רעזשוואלקע. כשמניח סדינו על ראשו, דער רמב ם האט געוואוינט אין פעז אין מצרים, דארטן האט מען גענומען אזא טיכל אדער ארום גענומען אזא כאפיה, כאפיה, כובע, כאפיה קומט מלשון כובע, כובע איז א head, כובע, א היטל, ארום געווינגען אזוי, האט מען ארויף געלייגט דעם סדין, אדער עס איז דא היינט א סדרה, אזא נו, אזא שמאטע אויפן קאפ, מברך מאכן א ברכה ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם, עוטר ישראל בתפארה, כשמעביר ידו על עיניו מברך, ווען מען לייגט ארויף די האנט אויף די אויגן כאפט מען אה איך זעה רבונו של עולם, איך בין יעצט געשלאפן, ווי אזוי לאנג איך האב געשלאפן יעצט האב איך נישט געקענט זען, אבער יעצט קען איך זען. זאגט מען פוקח עיוורים האסט געמאכט האסט מיך געמאכט קענען זען. כשישב על מטתו, אזוי ווי מען וועקט זעצט זיך אויף אויפן בעט מברך מאכן א ברכה, מתיר אסירים, כ'בין יעצט געווען איינגעשפארט איך בין שלאפן, יעצט וועק איך מיך אויף מ'קען ארויסגיין, מתיר אסירים. כשמוריד רגליו מן המיטה, ווען ער נעמט אראפ די פיס, feet on the ground זאג איך מיין זון אייביג גוט מארגן, אראפ די פיסעלעך אויף די אויף די דאס, דעמאלטס ווייסט מען מ'איז שוין אויפגעשטאנען, feel grounded, דו פיל דיין פיס אויף די ground, מניחם על גבי קרקע, מברך מאכט מען א ברכה דעמאלטס, רוקע הארץ שפרייזט אויס די ערד על המים, ווייל פארדעם איז אלעס געווען מים, ויבדל בין מים למים, איז געלייגט ערד, יעצט קען איך פילן די ערד, שטעל דיך פאר ווען מ'שאפט נישט קיין ערד, אונז האבן אלע געדארפט שווימען יעדן צופרי, מארגן, אריין אין וואסער אריין, איך בין געשלאפן אויף א boat, גאנץ געשמאק, הא? ווענדט זיך ווען, אויב אין די ווינטער אדער אין זומער. כשעומד, ווען מען שטעלט זיך אויף, מברך זאל מען זאגן זוקף כפופים. כשנוטל ידיו, ווען מען וואשט זיך די הענט, מברך זאל מען זאגן אשר קדשנו במצוותיו, וציוונו על נטילת ידיים. כשרוחץ פניו, ווען מען וואשט זיך די הענט, מברך זאל מען מאכן א ברכה, ברוך אתה ה' אלוקינו מלך העולם, המעביר חבלי שינה מעינו, ותנומה מעפעפו, עס האט אוועקגענומען די אלע פארקניפטקייט פונעם שלאף. חבלי איז די לשון פון חבלי איז שטריק. יא? אין ענגליש זאגט מען cables. יא? חבלה, קעבלע. די cable, די cables פון שטריק. וואס? ספאניש cables. קאבלא. חבלי. חבלי. די שטריק פון משיח. חבלי. חבלי איז דער שטריק. שינה פון דעם שלאף, מעין אויב פון מיין אויגן, ותנומה און די דרימל מעפעפע פון מיינע אויגן ברעמען. יהי רצון מלפניך ה' אלקי ואלקי אבותי שתרגילני. זאלסט מיך איינגעוואוינען. אדער, וואס איז ווען איינער איז געוואוינט צו עפעס, ער איז רגיל צו עפעס, איז ער רעגולער. וואס דארפסטו א רעגל? די רעגולער איז די געוואוינטע. מורגל. יא, דאס איז רעגל, רעגל. שתרגילני. זאלסט מיך איינגעוואוינען לדבר מצוה. אז מיין nature זאל זיין צו א דבר מצוה. איך האב מיך נישט דארפן מוטשענען פאר דעם. naturally זאל איך וועלן טון א מצוה. ואל תרגילני לדבר עבירה ועוון. ווייל דבר עצם וואלסט מיך געקענט איינגעוואוינען אז מיין רעגולער זאל זיין עבירה און עוון. איך וויל נישט דאס זאל זיין מיין רעגולער. so זאלסט מיך נישט דארטן איין. תרגילני איז רעגולער? יא. זאלסט מיך נישט איין פירן צו דעם. ותשלט בי יצר טוב, און איך האב ביי מיך סיי יצר טוב און סיי יצר הרע. ווער געוועלטיגט דא? who איז די owner ביי מיך? ווער control ט מיך? איך בעט דיך רבונו של עולם מאך אז מיין יצר טוב זאל געוועלטיגן אויף מיך, ואל ישלט בי יצר הרע. נישט די יצר הרע זאל געוועלטיגן אויף מיך, ער איז צו powerful די יצר הרע, איך בעט דיך, איך וויל די יצר טוב זאל זיין געוועלטיגן אויף מיך. ותחזקני במצותיך, איי איך בין שוואך און איך קען נישט, דורך דעם וואס איך גיי טון מצוות זאלסטו מיך שטארקן, איך זאל טון מצוות, טון נאך מצוות, עס זאל מיך נאך שטערקערן, חזק חזק, ותן חלקי, און מיין חלק זאל זיין בתורתך, אין דיין תורה, ותתנני לחן, זאלסט מיך געבן מיט חן ולחסד ולרחמים בעיניך, אין דיינע אויגן, ובעיני כל רואי, אין די אויגן פון אלע וואס זעען מיך, ותגמלני, זאלסט מיך באצאלן, חסדים טובים, מיט גוטע גענאדע, ברוך אתה ה', גומל חסדים טובים. סעיף בית. זייער ענליך צו די ברכה פון המפיל. דאס איז ניין דאס איז פון צופרי, דאס איז צופרי. זייער ענליך, ביי המפיל זאגט מען זייער זאגט מען אביסל אנדערש, דא שטייט מיר האבן געלערנט אין די נעכטן האבן גערעדט, נעכטן האבן גערעדט וועגן המפיל. יא. דאס איז דאנערשטאג. סעיף בית, וכל זמן שיכנס לבית הכסא, פאר ווי יעדעס מאל ווען מ'גייט אריין אין בית הכסא אומר זאל מען זאגן, קענסט זיך פארשטעלן היינטיגע צייטן נאר ווען מ'גייט ארויס פון בית הכסא גייט מען זאגט מען א ברכה, אמאל ווען מ'איז אריינגעגאנגען האט מען געמאכט אויך א ברכה, און מ'וועט שוין זען פארוואס, פארוואס קודם כל היינט גייט מען אריין, פארוואס גייט מען אריין? ווייל מ'וויל ארויס, יא? אנטשולדיג איך קען נאך אריין איך ברויך ארויס, איינער דארף ארויס גייט ער אריין, ער דארף ארויסגיין, יא? אמאל פלעגט דארף מען אריינגיין אויכעט. אז ס'איז געווען א אמאל ווען מ'איז אריין אין בית כסא, א מענטש האט געלעבט די גאנצע צייט מיט דעם אז מלאכים באגלייטן דיך, כי מלאכי צוה לך לשמרך בכל דרכיך, א מענטש גלייבט געלעבט די גאנצע צייט מיט אזא מיט אזא מין לעבן אז די מלאכים באגלייטן דיך, און מ'גייט אריין אין בית כסא, מיט וועם גייסטו מיט די מלאכים מיטגיין אין בית כסא? האט מען געזאגט מלאכים בלייבטס דא, watch מיך פון דרויסן, דו watch דא אינדרויסן, guard מיך, אזוי געווען, האט מען געזאגט קודם שיכנס יתכבדו מכובדים, עטס געשעצטע מלאכים, בלייבטס מיט ענקער כבוד, עס פאסט נישט פאר ענק אריינצוקומען אין toilet, בלייבטס דא, און דעם מען נעמט אפ די שטריימל מען לייגט עס אונטער די הוט מען לייגט עס אינדרויסן, זאגט דו watch דא, פארוואס האט מען א קאפל אין די הוט? צו אפהיטן יראת שמים, so דאס איז די ענדליכסטע זאך וואס צוזאמען די מלאכים זאגט דו watch דא. משרתי עליון און זיך משרתי עליון, עזריני עזריני העלפטס מיך העלפטס מיך שמריני שמריני protect ס מיך protect ס מיך, המתיני לי ווארטס מיך דא עד שאכנס ואצא לאנג איך קען אריין בלאק איך אויס, כ'גיי אריין צו און ארויסגיין, שזה דרכן של בני אדם, דאס איז דאך אזוי humans, אונז זעמיר humans זעמיר עטס עס קיינמאל נישט פארשטיין מהלכים וואס דאס מיינט, דארף מען לויפן אזוי יעדן טאג, פארשטייסט וואס גייט פאר? ואחר שיצא, נו, ער גייט ארויס מברך זאל מאכן א ברכה, וועלכע ברכה? ברוך אתה ה' אלקינו מלך העולם געלויבט ביסטו באשעפער דער קעניג פון דער וועלט, אשר יצר את האדם בחכמה, האט באשאפן דעם מענטש מיט אזעלכע חכמה, וברא בו און האט באשאפן אין דעם אזעלכע details, נקבים נקבים, ס'איז דא certain זאכן. וואס זיי מוזן זיין דורכגעלעכערט. און נאך חלילה וחלילה ס'דא זאכן וואס זענען הויל און זיי מוזן זיין גאנץ, ס'טאר נישט זיין א פיצי לאך טאר נישט זיין, איין פיצי לאך טאר נישט זיין. גלוי וידוע לפני כסא כבודך, ס'איז דאך אזוי אנטפלעקט און באוואוסט פאר דיך, שאם יסתם אחד מהם, און טאמער ווערט פארשטאפט איינער פון די וואס דארפן זיין הויל, או אם וואס דארף זיין געלעכערט, או אם פותח אחד מהם, אויב דו וועסט עפענען איינער וואס דארף זיין הויל און פארשטאפט, אי אפשר להתקיים אפילו שעה אחת, וואלט איך נישט געקענט איין סעקונדע אפילו וועלן בלייבן לעבן. ממילא, רבונו של עולם, די מאשין ארבעט אזוי twenty four seven פון ווען איך בין געבוירן ביז ווען איך שטארב, וועל איך דיר זאגן ברוך אתה השם רופא כל בשר און מפליא לעשות. זאגט די הייליגע מוסר פון ספר חסידים סימן נ ט, כי לא נחש ביעקב אל תירא עבדי יעקב, יעקב, אל תירא עבדי יעקב, אוי ממנו עפר יעקב, אל תירא עבדי וואס? זונטאג עסט מען נאך מלמל. יא, מען קען נאך עסן זונטאג מלמל, קענסט קלערן. יא. עם שנאך איז דינסטאג. שוין, לאמיר אריינגיין דא. כי לא נחש ביעקב, וואס טייטש נחש? נחש איז אזוי ווי כישוף. נישט כישוף עכט. נחש איז ווי א מענטש זאגט, ס'איז old wives tales היינטיגע צייטן. היינט איז נישט, אמאל פלעגט מען מאכן סימנים. אויב א שווארצע קאץ גייט דורכגיין מיינט עס אז דו גייסט האבן א שלעכטן טאג. אויב א מענטש קריכט אונטער א דאס, דעמאלטס גייט ער שוין נישט וואקסן. אויב ער קריכט אויף פאר אויבן, דאס איז אלעס זאכן משוגעת'ן וואס ס'קען זיין אמת. ער גייט זאגן יעצט, ס'קען זיין אמת, but אונז ביי יעקב, ביי אונז אידישע קינדער נישט דא אזא זאך. אונז זעמיר די אייבערשטער כי לא נחש ביעקב. ביי יעקב איז נישט דא קיין נחשים, קיין נחש. נחש מיינט צו זאגן אזעלכע טרעפונגען אזוי ווי ווען ס'גייט זיין אזוי און אזוי, אויב ס'קומט ארויף, אויב די אויב די האניג שפריצט ארויף, וואס? dark magic? יא, קען זיין. נחש. איך זאג אייביג נחש איז א שלאנג, יא? אין ענגליש זאגט מען snake, אראביש איז עס חנש. so די דריי אותיות נעמען chances, נחש, חנש, שנייך, snake, snake. ס'דרייט זיך אזוי, שנעל. so אבער נחש דא מיינט צו זאגן נחש מיינט צו זאגן אזעלכע טרעפונגען פון אוי ווען דאס וועט זיין אזוי ווען דאס וועט זיין אזוי, אה אה אה, וואו יעצט טאר מען נישט, יעצט קען מען נישט, ווייל ס'איז אזוי, ווייל ס'איז דאס. דאס איז old wives tales, אונז האבן די אייבערשטער straight direct. so זאגט ער, ביי יעקב איז נישטא אזא זאך. ציווני צריני, דער אייבערשטער האט אונז אזוי באפוילן, לא תנחתי, לא תנחשו, ער זאל נישט מאכן אזעלכע סימנים, און נישט זאגן, מיין ברויט איז ארויסגעפאלן פון מיין מויל, און עס איז א סימן אז יענעם טאג וועט ער נישט, וועט ער האבן bad luck, אדער א הערש איז דורכגעלאפן די וועג, איז עפעס א סימן, זאל נישט זאגן די זאך, די צייט איז נישט גוט, ארויס, עס הייסט אויך לא תפ, לא, וויאזוי זאגט מען? אל תפתח שה לפתן, יא? תפתח שה לפתן. don't don't open up די מויל צו די שטן. פארוואס? ווייל די שטן, וואס פשט אז ס'ארבעט אמאל? ס'ארבעט אמאל ווייל א מענטש זאגט אזוי, זאגט די שטן, אה, not a bad idea. איך האב יעצט איינער וואס איז מיין account גענוג אז איך קען יענעם באשטראפן, לאמיך אים באשטראפן, איך גיי שוין טון עפעס מיט דעם. בעוונותינו שרבי אבער צוליב אונזערע זינד זאגט ער, זאגט דער ספר חסידים, ביום הזה היינטיגע טעג מנחשים בישראל, ס'איז נעבעך דא אידן וואס זענען נכשל אין דעם, מ'איז מנחש אזוי, מ'מאכט אזוי, בודקין בעונות, זיי הייבן אויס פרובירן מיט די צייט, אומרים במוצאי שבת שלא לאכול ביצים, מ'זאל נישט עסן קיין אייער מוצאי שבת, ניין, מ'עסט נישט קיין אייער מוצאי שבת, פארוואס נישט? ווייל דעמאלטס גייט עפעס א בויך ארויסוואקסן פון בוים, seriously, א בוים ארויסוואקסן פון בויך, יא מ'עסט נישט פאר די זופ. או שלא לקחת אש שתי פעמים כשיש חולה בבית, און נישט נעמען צוויי מאל פייער פון די שטוב וואס איז דא א קראנקע דארטן, או יולדת תוך תשעה ימים, אדער אין די ניין טעג פון די פון די דאס, וכמה דברים שאין הפה יכול לדברם, זאכן וואס א מענטש זאל אפילו נישט ארויסרעדן, ועובדים ועוברים און מ'איז עובר דורך דעם על מצוות אלקינו וואס די אייבערשטער האט אונז אפגעזאגט א ציווי לא תנחשו. ועוד יש ניחוש ורבוי, ס'דא נאך אזא נחש וואס איז א גרויסע זינד, ונוי ביד בני אדם, אז וואס? רואין אש, מען זעט פייער וגחלת בוערות מעומד, און א קויל ברענט שטייעדיג. ווען מען איינשטעלט אמאל באטראכט אמאל די פייער, מען קען טריפן אויף דעם, די קוילן גייען שיעי, מען קען זען צורות, מען קען זען זאכן, ווילאנג ס'איז fun איז איין זאך, אבער מען הייבט אן צו מאכן סימנים, אה איך זע דארטן דאס, דאס מיינט צו זאגן אזוי, דאס מיינט צו זאגן יענץ. אמרים ווי זאגט מען יהיה לנו אורח, ס'וועט זיין א גאסט. אם תכבה במים, אויב גייט מען אויסלעשן דאס מיט וואסער, האורח יפול במים, וועט דער אורח וואס גייט קומען אריינפאלן אין וואסער. ואין לנו ניחוש גדול מזה, טאר עס נישט טון. און זאגט ער אבער ווייסט פארוואס? ווייל ואמת ויציב הדבר כאמור בני אדם נשיא. עס איז בדוק ומנוסה, די מיני זאכן, אז א מענטש גלייבט אין די זאכן גייט עס טאקע געשען. אבער אך השטן הוא המטעה אותם, עס איז די שטן וואס איז אים, וואס ער פארדרייט אים אזוי. כשרואה השטן שזה המנחש, דער שטן זעט, אה, איך האב אין די account, don't worry, ואומר יפול האורח במים, זאל ער טאקע פאלן אין וואסער, ער האט דאך שוין געגעבן די, ער האט דאך שוין געגעבן די, די. די verdict ווי מען זאגט. אז אומר השטן, דעמאלס זאגט דער שטן, אלך ואפילה אורח במים, כ'וועל טאקע אריינווארפן, להטעות זה, אז דער מענטש זאל זיך טאקע מיינען אז די טרעפונג האט עס געמאכט, דער נחש האט עס געמאכט, להיות לסימן בידו לנחש לעולם, אזוי טאר ער אנהויבן צו מאכן אייביג נחשים אזוי. ואוי להם לעושים כך, וויי איז פאר די מענטשן וואס טוען עס, כי עוברים על כמה לאווין, ווייל זיי זענען עוברים אויף אסאך לאווין, אזוי ווי שטייט לא תנחשו, לא ימצא בך וגומר, מנחש, ובחוקותי לא תלכו, ועוד, און נאך אזעלכע הארבע זאכן פון דעם איז, שעושים עדות התורה שקר, דאס די תורה האט עדות געזאגט אז כי לא נחש ביעקב, וואס זאגסטו יעצט אז יא, כי ס'איז יא דא נחש ביעקב, שטייט דאך כי לא נחש ביעקב. ועושים הנודרים כשיש מיחוש ראש, די אלע וואס מאכן וואס האבן קאפ ווייטאג און מאכן א נדר שלא יאכלו עוד מראש של בהמה, איך האב קאפ ווייטאג, איך גיי מער נישט עסן בהמה א קאפ פון א בהמה. או כשהם חולים בני מעיים, זיי האבן געדערן, זאגן זיי, אה, איך וועגן דעם, איך גיי איך גיי שוין נישט עסן בני מעיים. הרי זה מדרכי האמורי, ס'איז נישט קיין אידישע זאך, וואס דען זאל מען יעצט טון? כ'האב איך בויך ווייטאג, כ'האב קאפ ווייטאג, וואס זאל איך טון? און ס'זאגט דאך קלאר אז דאס העלפט. נע. כ'האב פאר דיך א מעדעצין וואס וועט העלפן אייביג, אלא בטח vitamin B, בטחון, האב א בטחון בקדוש ברוך הוא און ווער דיך היילן, נישט דער דאקטער און נישט די therapy און נישט די והוא, און דער אייבערשטער אליינס ירפאך וועט דיך היילן, זאל מען טאקע אלע האבן healing, אבער inner healing פון גאט straight צו אונז, זאל מען נישט דארפן צוקומען קיין איינע פון די נחשים. ברוך השם לעולם ולעולם אמן, גוטן חודש, אמן ו. אמן! Thank you very much.